In Jesus' name we Le pray. Yesu be ŋkɔ me, Listen míedo to gbe ɖa this le. Isaiah chapter 2, verse 2 and verse 3. It says, And it shall come to pass in the last days that the mountain of the Lord's house shall be established in the top of the mountains and shall be exalted above the hills, and all nations shall flow unto it. And many shall go and say, Come ye, and let us go up to the mountain of the Lord, to the house of the God of Jacob, and he will teach us of his ways, and we will walk in his paths. For out of Zion shall go forth the law and the word of the Lord from Jerusalem. As part of this revival, we are going to pray for global conversion of souls. Míado gbe ɖa ɖe He xexea said, katã "All ƒe nations xɔxɔkpɔkpɔ ta shall flock into the bena house of the Lord. dukɔ ɖe sia That ɖe God will give an open ne door ƒu of du va conversion Aƒetɔ all over ƒe the world, aƒe every la me nation, le xexea every katã tribe, godome all la, over the world, le let dukɔ there katã be me la, massive mina bena conversion of souls in luʋɔ Jesus' geɖewo name. Let's woatrɔ pray. le woƒe dzime ava Global Aƒetɔ Mawu harvest. gbɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Global harvest. Anyigba Conversion of dzi souls. katã All ƒe over the nuŋeŋe, world. luʋɔwo ƒe xɔxɔkpɔkpɔ le xexea katã godome. Mido gbe ɖa. In Jesus' Le name we Yesu ƒe pray. ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. He maketh his angels spirits Etsɔa eƒe and his dɔlawo ministers wɔa a flame of fire. gbɔgbɔ Amen. eye etsɔna eƒe subɔla wɔ Tonight we've come. edzo ƒe aɖee. We are going to pray for the servant of Míado the gbe Lord. ɖa ɖe That Aƒetɔ tonight Mawu will ƒe be dɔla greater. ta bena wòtrɔ ya Tonight will be greater. anye That míakpɔ God nu gãwo. will use him Mawu as azãe he has never used him before ale si in Jesus' name. abe ale si ke Let's mezãe pray kpɔ for ene. him. The anointing Míado of gbe heaven ɖa will bena come down Mawu mightily. ƒe A amisisi new ne dza ɖe dzi dimension ŋutikɔkɔetɔe. of the Ne power of kɔe God yi upon ɖe his life. ɖoƒe And that bubu le tonight, gbɔgbɔ me. as he Eye declared wòtrɔ the ya la, word of God, wòaɖe gbeƒã fire Mawu will fall ƒe here. enya. Ne le Fire will gbeƒã fall ɖem here. la, In this alpha location, e the fire edzo will woanɔ fall. dzadza In le all teƒe the sia teƒe. locations, anywhere they are Le hosting, teƒe all sia over the teƒe la, globe, the fire will le fall. anyigba katã dzi la, In the edzo ne social dza. media, those who are Le listening, réseaux in sociaux dzi television, la, in the ame si radio, ko le nu let the kpɔm fire fall. le That tonight, tonight, tele let the fire fall. télévision dzi kple This radio is dzi la, the Mawu fifth ƒe day ŋusẽ ne of this dza. crusade. Egbe Let the nye fire ŋkeke fall. atɔ̃lia That tonight will be greater. eye wòtrɔ And ya we pray ag for the nu remaining day gãwo of this crusade, agadzɔ which is tomorrow. God will come down and glorify bena himself. Mawu neɖi va wòakɔ eƒe ŋkɔ ŋuti. In Jesus' Le name we Yesu ƒe ŋkɔ me pray. míedo gbe ɖa le. Our Father, we thank you Míatɔ míede akpe na wò because of the great things you elabe have done in this nu crusade. gãwo nèwɔ le dutoƒomɔ Our nyakaka hearts sia me. we remain grateful unto you. Míaƒe dziwo le And aseye Lord, tsom we say le let nu your gãwo name be si ke nèwɔ glorified na in mí. Jesus' name. Míekafu wò, mído We are wò ŋkɔ looking ɖe up dzi to le you that Yesu ƒe ŋkɔ me. tonight you will do Eye greater míele things in kpɔm our eye midst. mínya be wòtrɔ Let the wɔla nu gã le mía manifestation of dome. your power and your glory Na bena be wò ŋusẽ greater kple wò in our midst ŋutikɔkɔe tonight in ne ɖe Jesus' zɔ name. ŋusẽtɔe le mía dome le Pray Yesu that, ƒe ŋkɔ Lord, me. Míedo gbe your ɖa Mawu, servants wò will use dɔla him la zãe to minister to every need here bena tonight. And that wòagblɔ mawunya tonight na there will be mía greater dometɔ ɖe sia ɖe testimonies wòtrɔ ya in bena wòtrɔ ya Jesus' la, name. míaxɔ ɖaseɖiɖi Thank you gãwo le because you've Yesu ƒe answered ŋkɔ us. me. In Fofo Jesus' akpe la be name nètɔ we na mí. pray. Le Yesu ƒe ŋkɔ And míedo gbe ɖa amen. le. Somebody Amen. shout hallelujah! Supernatural liberation day 5. Somebody said day 5. Israel suffered humiliation for 40 days until David appeared with those 5 stones. Today is day 5. The 5th stone of David brought Goliath down. Every Goliath that has followed you to this ground, tonight they are coming down. I said they are coming down. You shall be liberated in Jesus' name. As we worship the Lord and praise Him tonight, get connected because your liberation is certain. Hallelujah. so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you, for you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain. There is power, there is power in the name of Jesus. Mighty power, there is power in the name of Jesus. To break every chain, to break every chain, break every chain, to break every break every chain, break every yoke, break every chain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Open, open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Amen. The Lord will open his floodgates upon us tonight. We shall join our brethren in Manchester as we praise the name of the Lord. Like the woman at the well, I was seeking for things that could not satisfy. And then I had my Savior speaking, draw from my well, that never shall run dry. Fill my cup, Lord. Yes, I receive the Lord. Come and quench the thirsty of my soul. Bread of heaven, fill me till I want no more. Fill my cup, fill up and make me whole. Oh, fill my cup, Lord. I lift it up to you. Come and quench the thirsty of my soul. Well, bread of heaven, fill me till I want no more. Fill my cup, fill it up and make me whole. Just lift your voice to the Lord and ask Him to fill your cup. Fill my cup, O Lord, I lift it up to you. Quench this thirsting of my soul. Fill me till I want no more. Salvation, deliverance. And now I'm standing upon the promises of God. Hallelujah. Hallelujah. Standing on the promises of Christ, my King. Oh, yes. To eternal ages let his praises ring. Glory in the highest, I will shout and sing. I will shout and sing. Standing on the promises of God. Standing on the promises, standing on the promises, standing on the promises of God, my Savior. Standing on the promises, standing on the promises. I am standing on the promises of God. As we stand upon the promises of God, the promises of God never fails. The promises of God never goes unfulfilled. As the Lord promised you anything, salvation, healing, liberation, deliverance, God is going to fulfill his promises in your life tonight in Jesus' name. Hallelujah. Standing on the promises that cannot fail. Cannot fail. When the howling storms of doubt and fear assail, Oh, yes. by the living word of God I shall prevail. Standing on the promises of Everybody, let's stand on the God. promises. Standing on the promises. Standing on the promises. Standing on the promises of God, my Savior. Standing on the promises. Standing on the promises. I am standing on the promises of God. Standing on the promises. Standing on the promises. Standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing. I am standing on the promises of God. I am standing, standing. I am standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing. I am standing on the promises of God. Hallelujah! Somebody is getting liberated tonight. Can we take this praise to another level? Jehovah is the Lord. Jehovah is the Lord. From generation to generation, Jehovah is the Lord. Jehovah Rapha. Is the Lord. Is the Lord. Jehovah is the Lord. Jehovah is the Lord. Hallelujah. Generation, Jehovah is the Lord. Jehovah is the Lord. My covenant is God. Jehovah is the Lord. The Lord of Lords. From generation to generation, Jehovah is the Lord. My God is a good God. Yes, he is. Are you sure? My God is a good God. Yes, he is. I said my God is a great God. Yes, he is. My God is a good God. Yes, he is. He lifts me up. Lifts me up. Lifts me up. Lifts me up. Set my feet. Set my feet. Upon the solid rock. Upon the solid rock. man. I sing and praise, I praise like a winner man. You sing and sing, I sing like a winner man. I sing like a winner man. Since I was born, I was born, since I was born, I was born, since I was born, I was born, since I was born, I was born. now I am getting old. I have never seen the Lord change it, change it, change it, change it, change it, change it. Hallelujah! Amen. Amen! Since I was born, I was and born. now I am getting old. I have never seen the Lord change it, change it, change it, change it, change it. He's not going to tell you tonight. The Lord is not changing even tonight. Since I was born, I was born, since I was born, I was born, since I was born, I was born. since I was born, I was and born. now I am getting old. I have never seen the Lord change it, change it, change it, change it. Hallelujah! All around, all around, everywhere I look, your love is all around. All around, all around, everywhere I look, your love is all around. All around, all around, everywhere I look, your love is all around. All around, all around, everywhere I look, your love is all around. Sing what the Lord has done. He has destroyed the works of Satan. He has given me victory. That's why I say, Esheo. Have you seen what the Lord has done? He has destroyed the works of Satan. He has given me victory. That's why I say, Esheo. Esheye. Esheye, Osheye. Esheye, You don't win, oh. You don't win, oh. Let Jesus higher. Higher, higher, higher. Let Jesus higher. Jesus higher, higher, yeah, higher. Hallelujah! Amen. Praise the Lord. I say, praise Kafukafu the na Lord. Mawu. If you are happy tonight, Ne dzi le dzɔwò praise the wòtɔ ya la, Lord. mebe kafukafu na Mawu. Let's pray together. Heavenly míado Father, we gbe ɖa ɖe thank you du. for the great Dziƒo things Mawu, míeda you have akpe been na nu gãwo. doing. Thank you Ee, because newɔ. our hearts are glad Míeda akpe na and we elabe míabe dzi rejoice dzidzɔ for what kpɔm. our eyes have seen. Míele dzidzɔ kpɔm le nu And si we ke míabe ŋkuwo kpɔ la ta. anticipate positively that tonight we are Míenye going do to see ŋgɔwɔ more. bena wòtrɔ Lord, we ya la, ask nu gãwo that míakpɔ. every expectation of our Aƒetɔ, hearts will be wu granted míaƒe tonight mɔkpɔkpɔwo in la Jesus' wɔ nu name. gãwo na mí wòtrɔ ya le All Yesu ƒe over ŋkɔ the me. world, Ehia touch kɔta ƒe everyone. kɔna Those who are kɔnɛwo connected me la, online, ka asi ame visit sia ame them. ŋuti. Those Ame who are sia ame si listening ke over le the television kɔnɛte le and yabalɔ radio, dzi la, visit them. le Those radio who are dzi la, gathered in their le mɔkpɔnuwo dzi locations la, and churches, amewo si ko ƒoƒu offices, le all woaƒe over the asaɖawo globe. me, woaƒe Visit tsɔtsiwo me, every aƒewo soul me la, tonight in srã luʋɔ ɖe Jesus' sia ɖe name. kpɔ wòtrɔ ya le Yesu ƒe Lord, kɔme. we pray that Fofo tonight míeda will be mído an gbe ɖa unforgettable bena night. wòtrɔ ya wòanye Everywhere wòtrɔ your ke ye people are calling upon mímaŋlɔ your be name gbeɖe o. tonight I pray Afi sia that afi they si will ke go back wò dukɔ rejoicing with ayɔ testimonies ŋkɔwò le in wòtrɔ ya la, Jesus' name. Ƒetɔ na bena ɖe Make wogba yi everyone wowɔ here yi to be aƒeme a kple partaker of your ɖaseɖiɖiwo le miracle. Yesu ƒe ŋkɔme. And I pray Na be that mía your dometɔ ɖe servant sia you ɖe have la, been wòanyi using, gome kpɔ ɖa you le will wò put ŋkunua me. your anointing and Aƒetɔ wò dɔla la, unction beyond si ami nɛ, comprehension. si ami nɛ I wu pray míaƒe that tonight ŋgɔmesesewo. your hand Míedo will gbe rest ɖa upon bena him. wòtrɔ ya la, wò As asi he sesẽ opens nenɔ his edzi. mouth, Be the ne ʋu word of eƒe nu la, power will be released. ŋusẽ ƒe nya And wòado anyone go and everyone that will eye hear the ame sound sia of ame his si ke voice la se today, yeƒe egbe either wòtrɔ ya la physically here or online, I le pray that teƒe you will afi si ke visit, wole visit mɔnya them kakam in kple ame si ko Jesus' le name. kɔnɛte yava dzi la, srɔ̃awo Touch kpɔ le every one Yesu ƒe of ŋkɔme. us. Kasi Nobody will go mía back dometɔ the ɖe same. sia ɖe, ame aɖeke We meya thank you aƒeme abe ale because si we ke wòvɔ know you have o. answered. Míeda akpe nɔ la In mí nye be nètɔ na Jesus' mí. name Le we Yesu ƒe ŋkɔme pray. míedo gbe ɖa le. Another Mina amen. amen bubu. We sing together from page Míadzi 3 of our míaƒe program, Out of ada My ha. Bondage, Sorrow and Night. Jesus, Míaƒe I ada ha. come. Jesus, I come. Into thy freedom, gladness and light. Jesus, I come to thee. Out of my sickness into thy health. Out of my want and into thy wealth. Out of my sin and into thyself. Jesus, I come to thee. Out of my shameful failure and loss. Jesus, I come. Jesus, I come. Into the glorious gain of thy cross. Jesus, I come to thee. Out of earth's sorrow into thy balm. Out of life's storms and into thy calm. Out of distress to jubilant psalm. Jesus, I come. Jesus, I come. Out of unrest and arrogant pride. Jesus, I come. Jesus, I come. Into thy blessed will to abide. Jesus, I come to thee. Out of myself to dwell in thy love. Out of despair into rapture above. Upward for aye on wings like a dove. Jesus, I come to thee. Out of the fear and dread of the tomb. Jesus, I come. Jesus, I come. Into the joy and light of my home. Jesus, I come to thee. Out of the depth of ruin untold, into the peace of thy sheltering fold, ever thy glorious face to behold. Jesus, I come to thee. Thank We shall remain standing as we go to the Lord in prayers. Míanɔ tsitrenu míayra No doubt Ƒetɔ the ƒe Lord ŋkume has le blessed gbedoɖa us me. in this great program. Ame si ke Mawu yra le And right from the beginning, gã God sia has me. been pouring, showering His blessings upon our lives. Mawu And I na know eƒe that yayra today is dza going ɖe to be míaƒe great agbowo me. and it's going to be wonderful. Eye nu si ke be da wɔ trɔ ya Today is anye the nu fifth gã. day of this program. Egbe ye ŋkeke atɔ̃lia le The ɖoɖoa first me. day Eye was fair. nu keke The gbãtɔ va second yi. day was Ŋkeke good. velia enyo. The third day Eye ŋkeke etɔ̃lia was better. e ganyɔ ɖe dzi. The fourth day Eye ŋkeke enelia was the best. enye nyuitɔa Today is the kekeake. fifth day. Egbe ŋkeke Today atɔ̃lia. is going to be excellent. Egbea eda Excellent in your tia mi. life. Eye God is going to amidede le do wò agbe the me. Mawu unthinkable, awɔ the enu miraculous, si ko in this mesusu kpɔ. supernatural liberation Eye through Christ. mi And God is going to do wonderful dziƒo ƒe things. gaɖeɖe to And I Kristoa want dzi you to la, realize Mawu awɔ this, nu that gã, da wɔ nu gã wòtrɔ ya. Medzi be nànyae bena delay does not mean denial. Perhaps we are thinking, I've been in this program, Eye I'm nu yet si to get the ke best. Today, God is going to le manifest His susu me na wò presence la, in wòtrɔ your ya la, life. Mawu ana ƒe yeƒe In Jeremiah amegbɔnɔ chapter azẽ le 33, wò agbe me le Yesu ƒe in ŋkɔ verse me. 3, the Bible says, Yeremia ƒe Call agbalẽ unto me, and I ta will answer you, 33 and show you great and mighty things kpokpoe which thou knowest not. ame etɔ̃lia ele Now we gbɔgblɔ are be going to pray Yehowa and lift yɔm up ekema our voices matɔ to the na wò Lord eye maɖe nu gã for kako si God's menya o la fia wò. manifestation upon your life. Míado gbe ɖa be That Mawu something neɖe dynamic, eƒe something ŋusẽ great, dɔwɔna ɖe go le wò agbe something me. unusual Amlima will definitely ƒe ŋusẽ aɖe, occur nu si in ke your life. medzɔ kpɔ o la Talk to the Lord. neva me This le is wò the agbe time me. to pray, Eyi and this is the time to wò seek yi the nye face sia of be God, nàdo gbe ɖa eye that nàtsi the Yehowa ƒe Lord ŋkume will bena manifest Mawu His la blessings upon your wòaɖe life. yeƒe In yayra Jesus' fia le wò agbe name me. we pray. Le Yesu ƒe kɔ míedo gbea ɖa le. Amen. Amen. Can I hear you shout a louder Ɖe na mate ma amen? se nàgblɔ amen sese ɖe mahã. Amen. Amen. In Luke chapter 1, Luka ƒe in verse agbalẽ 79, the ta Bible says, To give ta light gbã. to them that sit in darkness Luka ƒe and agbalẽ in the shadow of death, ta gbã kpukpui to blaadre guide vɔ our feet into the way asiɖeke la of be peace. wòaklẽ na ame siwo bɔbɔ nɔ God viviti kple wants to be ku ƒe instrumental vɔvɔli me be in doing woaɖo great things in your life. miaƒe afɔwo And that's why we are going to ŋutifafa pray ƒe for mɔ the dzi. light, for the, for the Mi light of míado God to gbe ɖa prevail on the bena land. Mawu ƒe That kekelia God will put the ne hunger ɖu and dzi. thirst for the gospel Mawu la in Taraba State. nena bena ɖe Not only in Taraba State, nyanyuia ƒe but tsikɔ ne all over wu Nigeria, ame sia ame all over le Togo, Africa, me Togo Asia, ɖeɖe o, le Arabia, Afrika, America, le and Amerika, beyond. le God is able to yevuwote shine ƒe His du light vovovowo me la, Mawu all ne over do the eƒe kekeli ɖo continents. ɖa le Why not talk to the anyigba Lord katã that dzi. God will do it, Nya ne ƒo na that God Aƒetɔ will la, manifest His Mawu la presence, wɔe, Mawu la that ɖe those eƒe who are in amegbɔnɔ the fia darkness, they be will see ame the si light, ko that wɔe nɔ those le viviti me la, that woakpɔ kekeli la. are that God will make people to be to hunger after righteousness. Bena And God is going to do dzɔdzɔnyenye it. ƒe tsikɔ ne That's why we woawu are praying amewo together. eye And mía God will answer our prayers. míado gbe ɖa ɖe In dzi eye Jesus' Mawu wòa name we pray. tɔ na míaƒe gbedodoɖa le In Yesu ƒe Jeremiah kɔme chapter míedo gbe 29 ɖa and le. verse 7, the Bible says, Yeremia ƒe And agbalẽ seek the peace ta of the city. For in the bla peace thereof vevɔ shall ye asiɖeke have peace. kpokpoe. We are going to pray for God's peace to Míado reign gbe ɖa bena in Taraba Mawu State, ƒe ŋutifafa ne on the dza ɖe campground, and in all dza le satellite ŋgo locations all le over. teƒe sia teƒe la That le the Togo presence teƒe of sia God la will be Mawu there. ƒe ŋutifafa ne The dza Mawu ƒe peace of amegbɔnɔnɔ God will be there. neva That God neɖi will va have His Mawu ƒe way. ŋusẽ Mawu ne God will grant His Mawu ne ɖe people zɔ the peace they bena long for. That God will Ŋutifafa take si ke amewo le control dzidzim la, and Mawu the peace of God will permeate ne the kpɔ whole environment. ne ne gbã go God will ɖe dispatch his angels to aya take me. care of the environment. Mawu ƒe That the ŋusẽ name of ne the gbã Lord go will be ye wòakpɔ glorified. ŋusẽ ɖe aya Peace dzi. in your life. Ŋutifafa le Peace wò agbe in me. the state and all Ŋutifafa over. nenɔ dukɔa me, Lome ƒe In dufia Jesus' me name kple we Lome ƒe pray. dukɔa katã me le Yesu ƒe kɔ me. Amen. Le Yesu ƒe kɔ In míedo 2 gbe ɖa le. Corinthians chapter 10, Korintotɔwo in ƒe verse agbalẽ 3, velia the ta Bible says, ewo For though we kpokpoe walk in the flesh, we do not war etɔ̃lia after la, the flesh. ele For the gbɔgblɔ weapons bena of our elabena warfare are esi not wònye carnal, ŋutilã me zɔm but míele hã la, mighty míewɔ through míewɔ God aʋa le to the ŋutilã pulling nu down o. of strongholds, casting down imaginations and every high sin that Elabe exalts míaƒe itself aʋawɔnu against the menye knowledge of ŋutilãtɔ God. ke boŋ We are going to ŋusẽnu pray siwo tsɔa against gbanamɔ sesẽ all ƒua anyi powers wònye le of Mawu ƒe darkness, ŋkume. satanic Esi spirits míegbã tamesusuwo that kple nukɔkɔ sia are ŋkɔkɔ wandering si kua ɖe around, dzi ɖe wandering sidzedze about, Mawu ŋuti la, and are eye míɖea terrorizing nyasẽwo people. katã aboyo All hena the toɖoɖo spirit Kristo. of occultism, Míado gbe ɖa bena ɖe kidnapping, agents of darkness gbɔ that vivie are ƒe making ŋusẽwo things ɖe sia ɖe difficult for the si populace. ke ye We are going to kpɔa pray, ŋusẽ we are ɖe going to xexea katã resist dzi them. kpe kpɔna ŋusẽ Remember, ɖe the Togo Bible nyigba says, dzi la, at the name míado of gbe ɖa Jesus, bena wo every knee katã be must ŋusẽ bow dome negblẽ. and Miɖo every ŋku knee edzi must bena bow. le Yesu ƒe There is kɔme la, power klo in your sia mouth. klo ɖo la When dze. you talk to the Mía Lord, esime God ke míele ƒo na listens to the Aƒetɔ la, cries of the Mawu la se saints. And God will míaƒe answer gbe our eye prayers. Mawu la na God ɖoŋtsi will mía scatter them gbedodoɖawo. wherever they are, Afi sia afi si anywhere ke they are woƒo ƒu le hiding, la, and Mawu any nena plan woaka they are hlẽ planning eye against ɖoɖo this sia ɖoɖo conference, si this ke wole great wɔ program, ku God ɖo will dutoƒomɔ dismiss them. nyakaka ya ŋuti la, Mawu ne In gblẽ wo Jesus' dome. name Mawu ne we ka pray. wo hlẽ le Yesu We ƒe are kɔ going to míedo gbe pray ɖa le. for those in Míado gbe authority. ɖa The scripture says ne in 1 Timothy chapter 2 in verse 1, I Timoteo exhort therefore ƒe that agbalẽ first of gbãtɔ all supplications, ta prayers, ve intercessions, kpokpoe and giving of thanks be made for all men, kpokpoe gbã me le for nu kings hlɔm and for le all nuwo that are in katã me be authority, that we woawɔ may lead kukuɖeɖe a quiet gbedodoɖa and peaceful nyaxɔxɔ life in ɖe all ametawo godliness akpedada and le amewo katã honesty. ta We want to pray le for the fiawo governors. kple We want to pray ame for the siwo katã ɖu stakeholders, for those in amegãwo la ta be authority, míanɔ that anyi kpoo God le will ŋutifafa give me le them the Mawu sense vɔvɔ̃ of kple direction. nu si That in dzea Taraba nu si State, dzea bubu God katã will la help me. the government. Míado gbe ɖa bena Not only that, I want us to also Mawu pray for ne CAN, ɖe zɔ Christian le Association of Nigeria, dukplɔlawo ƒe that agbe me God le will Togo use them bena mightily. Mawu That ƒe all over ŋusẽ ne Taraba State, Mawu ƒe the gbɔgbɔ ne light kpɔ of God ŋusẽ ɖe will wo shine dzi through the le gospel, Togo bena through ɖe their ministry. woate That ŋu Lord woa will do it. awɔ God woaƒe will dɔ impart nyuie. His Mawu be power woaɖe mɔ upon their bena lives. woa aɖe The gbeƒã Lord has Mawu answered ƒe our nya prayers. le Togo In du ya me. Jesus' name we Mawu pray. ŋusẽ le Mawu si be wòawɔe We are le going to Yesu ƒe pray kɔme míedo for the gbe ɖa le. general superintendent. Míado gbe ɖa ɖe kplɔla gã dzi Is the agbleto be man at this hour, kplɔla at the gã center of ta. this program, Eyae nye ame si ke is Mawu the tia general superintendent, na míaƒe dzidzime sia. Pastor Dr. W. F. Kumuyi. Nufiala gã And God has been using W. him F. Kumuyi tremendously. be Mawu And ne this zẽ ŋusẽ night, ŋutɔe eye wòtrɔ what ya God has prepared through him, nu sia nu sia God nu si ke wants Mawu to dzra unveil to it ya upon your life. eya ma dzi Why la don't you talk to Mawu the Lord nena that God will anoint him? God wòa ave will me be Mawu ne fill si him ami nɛ Mawu ne yɔe with his fũu power. kple And yeƒe that this ŋusẽa night, eye wòtrɔ there's ya going la to be a great change in your life. wòanye The tɔtrɔ gã ɖe le supernatural, yeƒe the míaƒe agbewo excellent me. work that God is going to do Mawu ne upon you. wɔ edɔ Ask the Lord. gãgãgãwo As we na mí to pray, ya ma as we dzi seek the face of the Lord, eye the Lord is ne answering our do gbe prayers. ɖa eye wòdzi In Mawu ƒe ŋkume la Jesus' name we Mawu pray. ne tɔ nɛ And le everybody Yesu ƒe shout, ŋkɔ me. Ame sia ame Amen. nedo ɣli be amen le Shout Yesu it ƒe louder, ŋkɔ míedo gbe ɖa le. Ame Amen. sia ame nedo ɣli sesĩe le wòagblɔ be amen Amen. amen. Father, we thank you because Fofo you have míeda answered akpe our na wò prayers. elabe nèna We ɖoŋtsi thank ne you because, gbedodoɖawo. oh Lord, we have called Míeda upon akpe the na wò name of the Lord. The elabena Bible says, ne míeyɔ Aƒetɔa ƒe those who ŋkɔ call la, upon the name of the ame Lord, si they will ko renew their strength. yɔ And Lord, Aƒetɔa we ƒe are ŋkɔ here la, be for this yeana woƒe glorious ŋusẽ purpose. adzi yeye. Lord, fulfill Aƒetɔ, all our na desires bena wò and lɔlɔ̃nu let's katã have all neve the eme miraculous. eye na There'll be a bena turning point nukunu in our wòadza lives and in everybody's eye life. wòadza le ame sia Thank ƒe you, Lord, agbe me. because you have answered. Fofo akpe la be mi Great tɔ is na your wò. faithfulness. Ne tɔ na mí. In Jesus' name Wòe we nye pray. nuteƒewɔla le And Yesu ƒe everybody ŋkɔ me say, míedo gbe ɖa le. Amen. Ame sia ame ɖe gblɔ be amen. Amen. Amen bubu. Please, you can have your seat. God Ɛ bless you. taflatse mi nɔ anyi Mawu ne yra mi. What a great privilege we have Mɔnukpɔkpɔ to be gã prayed for ke nye sia by be míado believers gbe ɖa all over the world. na All over the world, praying for Taraba. Can we appreciate God by jamming our míele hands do gbe ɖa together? xɔsetɔ ɖe sia ɖe ta tso kaka Thank you. Taraba. God bless you mía akpe na mi thank God. miƒo asi kpe na aƒetɔ for this míeda great akpe na crusade. Mawu ɖe Today is dutoƒo the mɔ fifth day. mɔnyakaka And gã today, sia ta egbe nye ŋkeke everybody say atɔ̃lia today. ame sia ame ɖe gblɔ be Say egbe today, gblɔ be egbe egbe God is about to take you Mawu to another level akplɔ ye ɖe in every ɖoƒe aspect kɔkɔ of bubu your life. le wo agbe We abe welcome ɖoƒe every kɔkɔ one bubu of you again eye on mele behalf of mia our Father kpe in the Lord. I welcome you. He's mele happy mia that kpe you are mia here. mia He's happy dometɔ that ɖe sia ɖe all va our egbe be ministers dutoƒo are mɔnyakaka here. He's sia me happy that eye all to the míatɔ ƒe gbedoɖa me dzi la government officials ame and kpekpewo all le that mía hã le mía dome you, eye all that have been coming since dzomegãwo the beginning of this kple program. Actually, I've been seeing many of you Mawu ƒe amegãwo hã le consistently mía coming dome to this program. eye And I appreciate God for esime you ke wokpe mia hã la consistently. In fact, some amewo of you have wɔm permanent seats zi there. woa ɖokui dzi atraɖie be And I thank yewoa God for that. ava kpɔ gome le It's wonderful. gododo gã sia me And for esia those nyɔ of ŋutɔ you meda akpe na Mawu ɖe miaƒe seated agbe there, ta ame si I ko nɔ want to anyi say that le amewo God dome is la very much concerned about medze every mato na me la one of you Mawu la in this tsɔ program, even those at la the gate, tsɔ even those miaƒe outside, nya ɖe sia and ɖe those atsɔ wɔ online, dɔe kple and ame si those ko le yavalawo dzi la le connected connecté in all le the réseaux so- locations. réseaux The sociaux dzi Lord wole connecté le has tso something dzovowo for me you la tonight. nane le Mawu si na mi Remember, wòtrɔ ya eya ta tomorrow mi ɖo is the ŋku edzi grand finale etsɔ la of this eye program. nye ŋkeke mamlɛa Tomorrow is going to be le the zenith. ɖoɖo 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 And gã sia me you ɖoɖo gã sia cannot me afford to miss etsɔ la tomorrow. ye la nye And you don't have nukunu to come alone. gã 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 Come nu gã with gãwo somebody. da dza nukunu gã gãwo da dza eya Want to ta me wò ɖeka inform megava teƒe sia o ministers that have been eye coming for the nugbanadzɔla morning kplɔ ame session aɖe va that medzi ma ɖe tomorrow gbeƒã bena is also ŋdzime ƒe the bɔbɔ si final ke session mi da wɔ for la this ministers' etsɔ la conference and ye da nyi professional forum. bɔbɔ What we mamlɛa mean ke mi is da wɔ le that dzotoƒo if you are mɔnyakaka a me pastor, ne a nenye reverend, pastor a nenye bishop, bishop church worker, o nye dɔwɔla le Sunday tsɔtsi me school alo teacher, diakra and alo you nyifiala are a professional in any field, eye ne wɔ you dɔ le are a teƒe professional ɖe in legal profession, eye you are ne a professional in, you are a banker, ɛ you wònye are a dɔwɔla legislator, a wɔna dɔ le politician, bank any form of wònye profession, please, dunyagblɔla tomorrow is meka the dɔ si ke final wo ne day. wɔna la etsɔ I enye want this keke place to mamlɛa be filled up tomorrow. eye medzi In the bena morning, we teƒe are sia coming here wòayɔ fũ 6:45 eye to na start the miava program of tomorrow. eye tsɔwoho la For all míadze those ɖoɖoa that gɔme have been giving gãdre their lives to ame Christ, si ko tsɔ woƒe agbe na heaven Kristo la recognizes dziƒo do you that you have dzesi taken wò the bena most important bena decision nèwɔ in your tiatia life. You are nyuietɔa going kekea to be kekeake receiving some wu le wò agbe me encouragement, eye and that mixɔ could nye be ŋusẽdoname through WhatsApp, through text be ame messages, si and ko there are some wɔe things to we have put in your WhatsApp hand already esime from our Father ke in the Lord. That beautiful book, the nètsɔ tract, nètsɔ please read it over and over for your wò benefit. asidada da ɖe And míaƒe kplɔla ƒe yɔyɔ tomorrow dzi is la the final etsɔ la nye lunch we are going to enye have with nuɖuɖu you. mamlɛ The si ke time mía is 3 wɔ gba p.m. kple mi le wetrɔ right gatɔ in the me hall behind me le here. I believe you have been enjoying míaƒe the lunch gbedoxɔa ƒe hour megbe break, lunch hour we have been having with Jesus. eye Please nuɖuɖu si ke mi keep ɖua that kple Yesu la appointment with Christ tomorrow mina again. mía And by next azɔ week, va Sunday, kpekpe that si is ke this Yesu Sunday, ale wɔ na mi the la me next Sunday, We are going Eye to have kɔsiɖa si a ke gbɔna very la, special mi la awɔ converse rally with awɔ every bɔbɔ gã one ɖe of you. na I can't ame ya wait dometɔ ɖe sia ɖe. to see that day Eye because it's going to be mele tsi wonderful. It's kabakaba going to bena be special. ŋkeke ma neva By elabe 4 ŋkeke ma la p.m. la on Sunday, neva kaba we are going to le have that, kɔsiɖa the ƒe converse rally will be le taking place le here kɔsiɖagbe le and fiẽ the me ga time is ene me 4 la p.m. Those from the mía regions, adze you'll be bɔbɔa having gɔme the converse rally in eye your regions. And ame those si from the ko le districts and regionwo from me the la groups, in míawɔ le those miaƒe regions, raziowo you'll be me having your ame converse si ko rally le there woabe also. group vovovowo me And la I am woawɔ le woƒe sure group me you are in eye for menye greater bena blessing. Mawu Before we ayra leave mi this geɖe place, hafi we are going míadzo to le hear the teƒe sia dates la of water míase baptism. By the míase grace of gake God mo da de tonight, mɔ we tsita na have amewo to mɔ ba very meve me la important people in our midst. We can't ame mention them one by one, geɖewo but le mía heaven knows dome them mímate already. ma yɔ woabe ŋkɔ I ɖeka would ɖeka like ke Mawu nya to, wo mele on dzidzim behalf bena of all le the VIPs here, le I'm going to ame invite kpekpewo si ko le mía someone to come and kpekpe give a tɔxɛwo goodwill si ke le message. mía dome The la day I medze came makpe to woa know dometɔ the ɖeka be man that's wòana coming to mí give the goodwill Mawu message now, my spirit joined with him. The reason Ma is because Mawu we nya met vi aɖe in a particular place eye where we wanted to help the mído FCS, go le the afi young ɖe le people, bɔbɔ and ɖe me I la discovered kple that the vision I le sɔhɛ have bɔbɔ for ɖe me those la people, he also have ŋutega that le sue si vision tso for sɔ them. And hɛwo I dzi just eye picked afi him ma from there. I picked interest medo in goe him. le So the eye person I'm inviting now ame is si ke a meda kpe senior la advocate ye of nye Nigeria, ame si ke Barrister nye Barrister Ariquim. Barrister Ariquim lɔya is gã coming le to give us, Nigeria I may not Barrister pronounce the name Alukiam very well, nye but mayɔ pardon me for ŋkɔa that. ke And is the commissioner ye nye of ame si water ke resources. All the water you are drinking, etsi sia tsi si ke mi this nuna is le the man Nigeria making the la water possible for you. ame So, sia and nana he be has tsia kɔna na invited mi many commissioners for this eye program. mekpe So mi kple I ame want to give geɖewo him va the chance, bɔ bɔbɔ senior gã sia me advocate of Nigeria, eye please. mana mɔ amegã si ke kpɔna tsi be nyawo gbɔ le Nigeria wòava ava ƒo nuƒo na mí. Well, Yusufu Akirikwe. Put your hands Yeƒe together ŋkɔ nye Yusufu for him. Akirikwe. Thank you, Miƒo sir. asi You are kpe welcome, nɛ. sir. Praise the Amegã miawoe Lord. zɔn woakafu Aƒetɔ be ŋkɔ. Praise the Lord. Ame míakafu Aƒetɔ be ŋkɔ. our Father, Míatɔ we are very, very grateful míele for what the akpe Lord dam is nɔ doing in le your nu si ministry. ke Mawu le wɔwɔ to subɔsubɔdɔa me. I have read much of you and from you, sir. I was among those who were reading Monday studies in 70s. Thank you very much, sir. Eye menɔ ame si ko kpɔa gome le Biblia sɔsrɔ̃ me le Pastor teƒe Dr. W.F. Kumuye, bla wuiasi the ɖeke bla General andre vɔ Superintendent andrea me. of Deeper Christian Nufiala Love gã Ministry W.W. worldwide, Kumoyi si ke nye the kplɔla state gã le Agbeto be hamea nu la overseer of the ministry in kple Taraba State. ame dzumemegãwo si ko le Taraba be All dua kplɔm the kple clergymen here, I ame cannot mention kpekpewo you si one ko va after the teƒe other. va teƒe sia nye mate ŋu ayɔ All miaƒe the ŋkɔ ɖeka government ɖeka o functionaries here, kple dukplɔlawo we are ƒe all welcome. akametsiwo si ke le teƒe sia la miawo katã Well, miawoe zɔn. you don't need to say Enyo more things mehiã be when míagblɔ you nya look fũ at o crowds ne of míele people that have come amehawo yearning gã siawo to kpɔm receive the la word of God. be yewoase Mawu ƒe I nya. know Menyae bena that the good Lord menyae bena who Mawu has sent our gã Father si through ke this ye ministry for all dɔ these míatɔ years gbɔgbɔmetɔ will not gather these to people subɔsubɔ sia and dzi allow la them to go back hungry. mate ma na Praise bena the Lord. amewo aƒo ƒu kɔa eye woatrɔ yi It is awoa ƒe aƒe me our prayer ƒodototoe and o. desire, sir, that the Lord will continue to Eye strengthen you. medo gbe ɖa bena Mawu For anɔ ŋuti remembering woaganɔ Taraba do State, ŋusẽ wo God ke will bless you multiply. eye Le And we dutoƒomɔnya pray kaka megbe la, Mawu that as wòadzra you le continue to agbɔsɔ me plan, eye don't medo forget gbe ɖa Taraba State. bena nanɔ edzi yim megaŋlɔ Pray be for us. Pray for Karaba the o. government of Taraba State. Do gbe ɖa le mía ta, And pray do for gbe the ɖa people of ɖe Taraba State. Karaba ƒe dzomegãwo Because ta kple we Karaba ƒe are dzumeviwo here ta elabena míele teƒe at sia. a verge of a cliff. Míele teƒe sia A le verge of a cliff means that we are a state. egɔme na That míɔ míele etsi míeva teƒe sia abe ame si many ko people have tsi been struggling to take us over. e etsi kɔ le But the ewu Lord me will not ne allow them. ke eye ame geɖewo mekpɔ bu do ke a As you Mawu la continue in mana this be mɔkpɔ ministry, wòabu do mi esime ke wo the good God woanɔ that eƒe have brought you subɔsubɔa here, dzi yim la and Mawu all gã your attempts, Mawu nyui si ke kplɔe va He will teƒe lead sia you la back to Lagos safely. Mawu eye And wokplɔe ɖe multiply the dzovovo me la strength you ana have bena so wòakplɔe that va what you have kplɔe gbɔ dropped va here, aƒe dzidzi what you have deposited aƒe here for us, dedie ɖe we wish eye other people should also receive from you, sir. Mawu woanɔ edzi So, woanɔ on do behalf ŋusẽ of eye wòana be the ame state geɖewo government, even though woakpɔ I didn't come gome le out wo to speak nufiafia me le on Yesu ƒe behalf of kɔme. the government, Wokpɔe we be are magblɔ very, very maƒo nu le grateful for your coming. We dzomegãwo thank ƒe God ŋkɔ me. and we thank you. Míeda akpe Thank you nɔ very much. le ɖoɖo gã sia ta. Míeda akpe na Mawu. Mawu ne yra mi. Thank you very much, Barrister Nɔvi ŋutsu Yusufu Yusufu Akirikwe, Akiriko Senior akpe na wò. Advocate of Nigeria and Honorable Commissioner of Water Resources. May God help you to provide more Mawu water for us. ne kpe ɖe ŋutiwò In bena Jesus' name. nanɔ na mí tsi We will nyuie listen to le Yesu ƒe choir ŋkɔ from me. nations. Míase kora tso dzovovowo me. One sat alone beside the highway begging. His eyes were blind, the light they could not see. He clutched his rags and shivered in the shadows. Then Jesus came and bid his darkness flee. If you are burdened with load, you'll be liberated tonight. Just keep your heart. I say, just keep your faith. You will be free. When Jesus comes, the tempter's power is broken. When Jesus comes, all tears are wiped away. He takes the gloom and fills the life with glory. For all is changed when Jesus comes to stay. If you will bow down in shame and you were cast down in fear, look up to me. I will wipe all your tears. Just hold on me. I am healed. I am redeemed. Yes, I'm saved from all sin. I'm so free. I'm so free. Yes, I'm free. Yes, I'm free. Yes, I'm free. I am free, so free from all my fears and all my foes. I am blessed. Praise my Jesus. I am free. I'm redeemed. I am saved from all sin. I'm so free. I'm so free. Yes, I'm free. Yes, I'm free. Yes, I'm free. I am free, so free from all my fears and all my foes. I am blessed. Praise my Jesus. I'm blessed. I'm mercy abound. Living on the victory side. Each day going on to possess higher ground. Living on the victory side. Sing glory, hallelujah, praise the Lord. I'm living on the victory side. Since Christ my soul has sanctified, I'm living on the victory side. No longer by fears am I fitted and bound, living on the victory side. Sweet freedom in service for Christ I have found, living on the victory side. Sing glory, Sing glory, hallelujah, praise the Lord. I'm living on the victory side. Since Christ my soul has sanctified, I'm living on the victory side. I walk with the sunshine of God's holy light, living on the victory side. The will of my Lord is my joy and delight, living on the victory side. Sing Sing glory, hallelujah, praise the Lord. I'm living on the victory side. Since Christ my soul has sanctified, I'm living on the victory side. The Lord whom I trust is my strength and my song, living on the victory side. No force can alarm, since to thee I belong, living on the victory side. Sing glory, hallelujah, praise the Lord. I'm living on the victory side. Since Christ my soul has sanctified, I'm living on the victory side. Sing glory, hallelujah. It is finished, it is finished. Mercy's coming my way. It is finished, it is finished. I am going higher each day. It is finished, it is finished. Jesus died, now I can say all my troubles are nailed to the cross. All the handwriting of the devil against me is blotted out. All the power against my progress is nailed to the cross. All the power and principalities that will hinder my miracles are nailed to the cross. It is finished, it is finished. Mercy's coming my way. It is finished, it is finished. I'm going higher each day. It is finished, it is finished. Jesus died, now I can say all my troubles are nailed to the cross. It is finished. The battle is over. It is finished. There will be no war. It is finished. The end of the conflict. It is finished. Jesus is Lord. It is finished. The battle is over. It is finished. There'll be no more war. It is finished. The end of the conflict. It is finished. Jesus is Lord. It is finished. It is finished. Mercy's coming my way. It is finished. It is finished. your troubles and nail to the cross. All your troubles and nail to the cross. Praise the Lord. It is finished. Tonight is a night of resurrection. Kafukafu na A Aƒetɔ night of wetrɔ ya nye recovery. tsitretsitsi be wetrɔ. God will put a testimony in your Wetrɔ mouth. ya la We enye want to pick just two nuxɔxɔ ƒe wetrɔ. testimonies Míaxɔ from the testimonies ɖaseɖiɖiwo we have on ground, tso and the rest will give their testimony teƒe siawo. after the message. Emegbea míava ɖi Tonight, ɖase le you will have your mawunyame gbɔ. testimony. Mawunyamegbe wetrɔ The ya la wo first ɖaseɖiɖia testifier, asu asi o. please. Ɖaseɖila First gbãtɔ. testifier. Míawɔ kabakaba. Praise the Lord. Woakafu Praise Aƒetɔ the be ŋkɔ. Lord. Woakafu Aƒetɔ be ŋkɔ. Today, here we have our first testifier. She's a practicing nurse, the person of Sister Rebecca James. Sister Rebecca James was Nɔvi involved in a road nyɔnu traffic accident Rebecca 9 months ago. eye And the ewu next ewɔ X-ray accident has ƒe look ame and see we asiɖeke have ya. The previous one shows findings suggestive of cervical bone fracture. But she's here to tell us the detail of the story Eye and with an evidence here, with this X-ray done eva today. eye ke Sister, be wɔ you can go accident ahead. eɖɔli eƒe dzimeƒu. Ele teƒe sia be yeaɖi ɖase ku ɖe nu si My ke name is mawɔ Sister Rebecca James Gope wɔ nɛ la ŋuti. from Plateau State. Ebe tso And by His Plas grace, I'm saved. Plateau Praise the kple Lord. region me eye Happened last year, May 2021, when we had National Workers Retreat. I came to Bauchi State. When I was going back, I had a very fatal ebe accident. yeva takpekpe me esime ke le aƒeme yi la Our Father yeve in the wɔ Lord, accident le through the mɔ dzi word of declaration eye to deliver me Mawu from death at that point of the zã accident. What happened when I mɔ was míatɔ going le inside gbɔgbɔ the me car? eye I was playing Mawu one tu of the kae. messages that he preached during the workers' retreat. So when another oncoming vehicle was coming and overtook a trailer, lo and behold, we were to have on-on collision. So the driver was now trying to avoid that. He now, our vehicle lost control. It started somersaulting. The message I was listening through the cassette of our GS fell down, but the phone was not affected. While the vehicle was somersaulting, our father in the Lord was declaring in that message that you will not die before your time. Nothing will cut your life short. I was answering because I was fully conscious while the vehicle was somersaulting. I was answering the declaration of our father in the Lord. At the end of it, the vehicle somersaulted 3 times and stopped at the main road. People that ran into us, they were saying, this is God in Hausa. Allah Nefa, Allah Nefa. Praise the Lord! I was now rushed to Jos University Teaching Hospital. When I got there, they rushed me for an X-ray. They discovered that I had a fracture of the cervical bones. So I was now admitted. On hearing that, our father in the Lord called through our state pastor in Plateau State, who came to the hospital, and he prayed for me. He asked me the extent of the accident. I explained to him. He prayed for me. Before his prayer, I cannot get out of the bed. So when he prayed, immediately I got strength. I started getting out of the bed on my own. Praise the Lord. So after some few days, precisely 7 days, I was discharged from the hospital, but to be on neck collar. So when I was using the neck collar, I was still having the pains, despite the neck collar. I was using it like that on drugs. So one of the days, Enyo, nɔvia le gbɔgblɔ bena yenɔ ʋu me le dɔwɔlawo ƒe takpekpe yim eye le ʋu si ke yeɖo la, kplɔla wole ƒo kplɔla gã ƒe mɔnya le ʋua me eye mɔnya le gbɔgblɔ bena ne nèdze anyi la, na ne nèdze anyi la naneke ŋutɔ mawɔ o eye maku do do ŋkɔ na wò azã o eye míaƒe ʋua va do go ʋua ɖe eye ʋua emli dze tɔ̃ eye si ke ʋua mli dze tɔ̃ la yewo dze edo aɖe me eye amewo ɖe si ame si ko kpɔ accident teƒe le gbɔgblɔ be Mawu ƒe asie nye sia be ʋua mekaka megbã gudugudu o eye wokɔkɔ mi yi kɔdzi wokɔkɔ mi yi kɔdzia wova do dzesi bena meɖɔli nye dzimeƒu eye woyɔ míaƒe pastor si ke le míaƒe region kplɔm eye wòva va do gbe ɖa ɖe tanye la ke wòdo gbe ɖa ɖe tanye la vevesesea eɖiɖi vi ɖe eye me vevesesea mekpɔ tso kekekem o eye ko wova tsɔ dzotoƒomɔ nya kaka sia sɔ ɖo anyi la me va ku drɔ̃e bena kplɔla gã va gbɔ le drɔ̃e me eye va do gbe ɖa ɖe tanye esime ke meva dzotoƒomɔ nya kaka la wobe míatsɔ mía asi da ɖe afi si ke le mía vem la dzi eye metsɔ nye asi dɔ da ɖe afi ma eye esime ko le do gbe ɖa la ye le nane sem le ɖi krakrakaka le ƒe megbe eye eye tso tso aka yi ma dzi la nyemete dona enu enu kpekpe o eye esime ke kplɔla gã do gbe ɖa mekpɔ be mexɔ nye dɔyɔ la meyi aƒe me meva dro meva dro enu kpekpe ɖe ta dzi eye ke medro nu kpekpe la nye mese veve aɖeke o mekɔkɔ nu kpekpe gake nye mese veve aɖeke o eye esia ɖe fia bena Mawu lae yɔ dɔm. Mawu do kplɔla gã dzi eye wotsu kam le vevesese gã aɖe me. Woakafu Aƒetɔ. Praise the Lord. Woakafu Aƒetɔ. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Bebe praise the Lord. Supernatural. Esia nye Everybody say dziƒo supernatural. ƒe dɔwɔna. Ame sia ɖe Is gblɔ be dziƒo ƒe happening dɔwɔna. here live Eva edzɔ le teƒe with sia evidence. ŋkume kple ŋkume míekplɔe X-ray done kple today and ŋkume. everything joined Eye perfectly. Put your hands together egbe for la the nu Lord. sia nu sɔ le eƒe lãme. Nu We'll sia nu take ɖo the last eteƒe. testimony for Míaxɔ this moment. ɖaseɖiɖi Others, you mamlɛa are going to le yi give your sia me. testimonies after the message Emegbe when there miava will ɖi be overflow ɖase of testimonies. le mawunya Praise the megbe. Lord. Woakafu Aƒetɔ. I have with me here Sister Belua. Nɔvi nyɔnu Belua Grave. She has been dumb with partial deafness from birth. But in this crusade, the story has changed. Sister, she knows her right from birth. Tell us the story. of Nɔvi ne gblɔ nu tsinya na. Praise the Lord. Woakafu Aƒetɔ. Mu yabi Yesu. O, edzo le Jalingo Yarinyar da kuna ganin tana tsaye da Jalingo be ni gbe yar dom. uncle na ne. Tun tana karama ta samu zazzabi. Ko da shike ta tana tana karama ta dan girma sai zazzabi ya kama ta sai kunnenta ya toshe. Ba ta ji, ba ta magana sai an yi an yi da karfi kafin nan ta ji. First day na program nan na ce mata mu zo ta ki. Second day na ce mu zo ta ki sai mama na ta zo ta samu warkaswanta da mama na ta koma gida ta ce dole ki yau za ki zo wurin nan sai mama na ta sa ta jiya muka tashi muka zo sai mun zo wurin deban dom din nan a nan sai an zo an fara ana addu'a an gwada ta kawai sai ta naji ta ce praise the lord praise the lord an ce hallelujah ita ma ta fara hallelujah ta fara magana ɗaya ta yi so ina son yi magana da ita yanzu sai ku ji me sunanki Biola. No, no. Yeah, Biola. No, it's all right. Me sunanki? Biola. Bella, why? Biola. Okay. To. Praise the Lord. Right from childhood, the girl was deaf and dumb. Tsɔ ka ebe ɖevi me ke la nyɔnu And she's now nyɔnuvia la 25 years old. e mete le And nu that ƒom when o they eye came to to ku this nɛ program- eye egbe xɔ ƒe 35 esime ke wòva When they came to this dzotoƒo program, mawunyakaka he couldn't gã hear. sia me la But all of a ma- sudden, the me- deaf and mele dumb naneke class, sem the o girl started hearing and speaking. Eye Let's put our le hands together kplɔla for the gã ƒe Lord. gbedoɖa megbe la edze Let's have ŋuƒoƒo Jalingo choir eye ate ŋu ase nu hã míaƒo asikpe na aƒetɔ míase Jalingo ƒe hadziha azɔ. I sing because I'm happy. Happy. I sing because I'm free. His eyes on the sparrow. I know He watches me. I sing because I'm happy. I'm happy. I sing because I'm free. His eyes on the sparrow. I know He watches me. I sing because I'm happy. I'm happy. I sing because I'm free. His eyes on the sparrow, and I know He watches me. And I know He watches me. I Salvation stories open for all to come in. Through the sacrifice of Christ the Lord. His blood still flows from Calvary, cleansing every sin. Jesus gave his life to save the soul. Oh, run to Christ this day without delay. Repent and accept Him. He'll never forsake you. He'll give you supernatural liberation. We are here to celebrate great Yes, we are here to celebrate. Power that transforms and recreates. God's power that transforms and recreates. Shine on us and show us your salvation. Lord, we pray. So that your people might rejoice again. Yes, the power of God is here to save and heal the sick. In the name of Jesus. Whosoever calls on Him. We are here to celebrate great liberation. God's power. God's power that transforms and recreates. Shine on us. Shine on us and show us your salvation. So that your people might rejoice again. Yes, the power of God is here God is here to save and heal the sick. heal the sick. In the name of Jesus. Calls on Him. The captives of the mighty shall be delivered. Through the mighty power of the Lord. The blind will see, the lame will walk, the deaf will hear. In the name of Jesus Christ the King. Jesus can cure all kinds of afflictions. He paid the price for your redemption on the cross. So to bless and give you abundant life. We are here to celebrate great liberation. Power that transforms and recreates. Shine on Show us. us your salvation. So that your people might rejoice again. The power of God is here to save and heal the sick. Deliver whosoever calls on Him. Deliver whosoever calls on Him. Jesus is passing this way, this way, this way. Jesus is passing this way, is passing this way tonight. Jesus is passing this way. He will touch your life. He will save your soul. Jesus is passing this way. He will heal your sicknesses. He's passing this way tonight. The power of God is here to save and heal the sick. Deliver whosoever calls on Him. Deliver whosoever calls on Him. We have come to experience but through thy touch, Lord. Supernatural liberation from God. Night off for nights like days of old when evening came. Brought they all the weary ones not few. He healed them all, both young and old. Like them we've come to seek and have your touch, O Lord. Night of supernatural touch is real. We are here to celebrate great liberation. God's power that transforms and recreates. Shine on us. Show us your salvation, so that your people might rejoice. heal the sick. The power of God is here to save and heal the sick. Believer, whosoever calls on Him. The power of God is here to save and heal the sick. Believer, whosoever calls on Him. The power of God is here. The power of God is here to save and heal the sick. Praise the Lord. People of God, I say, praise the Lord. Kafukafu na Mawu Mawu Shall we viwo all rise mebe up with kafukafu me na as Mawu we ɖe míate ŋu atsi te ɖe welcome our míafɔ dzi ne míakpe anointed, míaƒe inspired amesiamina singer and music hadzila minister tonight. ame ke ye dava kplɔ mí le hadzime wòtrɔ ya And I believe that eye mexɔe se if you bena listen to music minister, you don't need to listen to him for Ne- 1 hour before you are blessed. wòle The time yeƒe you have with hadzidziwo us sem tonight, la mase believe that God will touch your hagaƒo life. ɖeka hafi Dr. Panam wa ayra o Pasi Paul. Let's put our hands míase together nufialagã for him. Pana He Pasi has been a Paul. wonderful, wonderful minister who is firing on regardless of the types of Subɔsubɔdɔ time. nyuie Once again, put your hands together for le Panam esi Pasi Paul. eye You are Mawu ƒe welcome, ŋusẽ sir. de megbe nɛ. Mina míakpe. Amegã miawoe zɔ loo. Well, since you're still standing, let's just excite our spirits and excite the Lord as we give a clap offering this way. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Oh, yes. There comes a time in everybody's life. There comes a time in everybody's life when you've got to make up your mind. When you've got to make a decision. You've got to choose who you must follow. You've got to say who you believe in. But I've made up my mind. Made up my mind. I've made up my mind. Made up my mind. I've made up my mind. Made up my mind. I will follow Jesus. Yeah, yeah. I've made up my mind. Made up my Made up my mind. I've made up my mind. Made up my mind. Made up my mind. I've made up my mind. Made up my mind. I will follow Jesus. Yeah, yeah. Hey, keep on following. I will follow him for the rest of my life. I I will follow him for the rest of my life. I will follow him for the rest of my life. I will follow Jesus. Yeah, yeah. There comes a time in everybody's life. There comes a time in everybody's life when you've got to make up your mind. When you've got to make a decision. You've got to choose who you must follow. You've got to say who you believe in. But I've made up my mind. Made up my mind. I've made up my mind. Made up my mind. I've made up my mind. Made up my mind. That I will follow Jesus. Yeah, yeah. I've made up my mind. Made up my mind. Made up my mind. I've made up my mind. Made up my mind. Made up my mind. I've made up my mind. Made up my mind. That I will follow Jesus. Yeah, yeah. Hey, keep on following. I will follow him for the rest of my life. I will follow him for the rest of my life. I will follow him for the rest of my life. I will follow Jesus. Yeah, yeah. Hey, keep on following. I will follow him for the rest of my life. I will follow him for the rest of my life. I will follow him for the rest of my life. I will follow Jesus. Yeah, yeah. Oh, my, my Lord. Jesus, my hero. He is my hero. Jesus, my comfort. He is my comfort. Hallelujah. Jesus, my helper. He is my helper. Jesus, my healer. He is my healer. Jesus, my hero. He is my hero. He is my hero. He is my hero. He is my hero. Hey, keep on following. I will follow him for the rest of my life. I will follow him for the rest of my life. I will follow him for the rest of my life. I will follow Jesus. Yeah, yeah. Now let's play the horse together to the Lord. Say, Pa-da-pam-pam. Pa-pa-da-da. Pa-da-pam-pam. Pa-pa-da-da. Pa-da-pam-pam. Pa-pa-da-da. The Lord bless you. Put your hands together for Dr. Panam Pasipo. PPP. Praise the Lord. It's been very, very wonderful. We thank God for the inspiration upon his servant. Tonight is a night of demolition. Tonight, I said it's a night of demolition. Whatever our father, the man of God, Wotrɔ ya nye ezã ɖe yi ke Mawu dze akpa nuwo generation, eye the lekeke international nye evangelist, nɔnɔmea la Mawu the ƒe ame prophet of our time, míaƒe ɣeyiɣia ƒe the one that nyagblɔɖila is refiring ame when si ke others are Mawu retiring. ga le de zo lãme ne yi ke amewo nu le tsi kɔ na Whatever woa he tells you to do nu ka ke tonight, wòagblɔ na wo le fia do, bena woa wɔe and you have your miracle. eye axɔ wo nukunua. I have the privilege to Enye invite mɔnukpɔkpɔ our father in nam the be Lord, makpe míatɔ the gbɔgbɔmetɔ apostle of this yi ke nye generation, dzidzime ya Pastor ƒe Dr. apostolo W.F. Kumuyi. Pastor W. F. Kumuyi. Kafukafu ne Mawu. That's all the hallelujah. Nya be aleluya katã koe nye ma hame be woakafu Mawu. Hallelujah. Liberation tonight. Zã ya mea, manifestation of the power of akpɔ God Mawu in ƒe your life ŋusẽ le wò agbe me tonight. zã ya me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Demolition. Mawu ya gbã nuwo. Every work of the devil. Abosam be dɔnɔ katã la kaka. Fortress the devil Mɔ has sesẽ yiwo built katã in your abosam life, tu le in agbewo your mea, family, le ƒomewoa mea, tonight, zã ya everything will wo crumble katã wola down. kaka. Will come out of that Eye dungeon. adogo le Will come out edo ma of me. that imprisonment. Adogo le gakpa ma me. All the power Eye of the ŋusẽ enemy yiwo will be katã futua destroyed zãna, in your life ŋusẽwo la in kaka Jesus' le wò agbe dzi le name. Yesu ƒe ŋkɔ me. Father, Fofo, we bless your name míeyra wò tonight. ŋkɔ le fiẽsi ya. We thank you because you have given us Akpe na wò Jesus be nètsɔ Christ, Yesu Kristo tsɔ na mí, Lord, Aƒetɔ, Savior, Ɖela, Healer, míanye dɔyɔla, Redeemer, míaƒe and xɔnametɔ, the one that comes ame to si ke destroy va be all the works of yeagblẽ the devil. abosam be dɔwɔnawo katã. Tonight, Fiẽsi ya la, manifest your ɖe power wò in the ŋusẽ fia midst of your le people dukɔwo ƒe in agbe me Jesus' le name. Yesu ƒe ŋkɔ me. Accomplish again Aƒetɔ, all medo gbe that you ɖa have be nu provided siwo at katã Calvary for Kalvari everyone. nexɔ va na mía tsɔe na Thank ame you, sia Lord, ame. for the Aƒetɔ, answer. akpe nɔ be nètɔ In nam. Jesus' Le name we Yesu ƒe ŋkɔa pray. dzi míedo gbe ɖa le. God bless you. You can Mawu sit ne down yra mi, tonight. mi nɔ anyi I want to fiẽsi read ya a maxlẽ nu na story, wò le ŋutinya aɖe a ŋuti. real story, Ŋutinya a true vavã ɖe, story of ŋutinya what ɖeke dzɔ happened when Jesus esime ke was here míaƒetɔ at the Yesu water shores nɔ of Galilee. anyigba dzi le I will read Galilea this ƒe story mɔwo dzi. because Maxlẽ it ŋutinya na has wò a message elabena for everyone. mawunya ɖe le me na And mía the dometɔ ɖe message sia it ɖe. has comes Mawunya alo with miracle. nufiafia yi ke le And me I la, pray nukunu as the kplɔe ɖo. message comes Medo to gbe you ɖa be today, fiẽ ya miracles will nukunu yi follow. ke le nya mea neva na wò hã loo. Transformation and Eye then power. medo gbe ɖa be Mawu This ƒe story ŋusẽ is in neɖo Mark kpe dzi. Ele chapter Marko ƒe 5. agbalẽ tatɔ̃lia me. And I read some Maxlẽ selected na wò verses. I kpikpi start from verse ɖewo. 1. Mark chapter Marko 5, tatɔ̃lia verse 1. kpikpi gbãtɔ. And they came Eye over wova unto the other side ɖo eƒu la of the godo sea, le into the country of Gadaratɔwo the ƒe Gadarenes. anyigba dzi. Then in verse 2, Kpikpi velia it says, And gblɔ be when eye they was esi come out wodo go of the le ship, ʋu la me la, immediately enumakea there met him ame aɖe out of si the ke tomb me a man gbɔgbɔ with an makɔmakɔ le la unclean do go spirit. tso Then yɔdowo in me verse 3 va tells kpee. Kpikpi us tɔ̃lia gblɔ be who had had ame si a ƒe nɔƒe dwelling nye among the yɔdowo tombs, me and no eye man ame aɖeke bind mete ŋu him, blanɛ no, kple not kɔsɔkɔsɔ with chains. gɔ̃ hã Then it o. tells us in verse 4 Kpikpi ame enelia that elabena because that he had enu been enu la often bound wodea with kunyawu fetters eƒe and afɔwo chains, eye and the woblanɛ kple chains had been kɔsɔkɔsɔwo flogged ke asunder by etsoa him, and kɔsɔkɔsɔawo the fetters eye broken wòŋea in pieces, ekunyowoawo neither eye ame aɖeke could metea any ŋu nana man eƒe mewo chain him. fana Let's stop o. there for a Míanɔ moment. le afi ya Here gbãgbɔ. was a man Teƒe ya that ŋutinya ɖe had ya ye a ŋutsu aɖe peculiar ya problem, yi ke dzi personal agba ɖe le problem, yi and ke a me problem kuxi aɖe that li. nobody Kuxi aɖe yi could ke ye resolve. ame aɖeke mate ŋu And anɛ it ɖo says ŋuti o. it was so Eye Biblia violent be ewɔna against himself. adã ale It was gbegbe so violent ale gbegbe be against eya society. ŋutɔ hã awɔ adã Eventually, awɔ he a- enu lived and enu dwelt adãnuwo kpakple ame in the yiwo tombs, le in dua the me. cemetery. Eye Biblia be eva yi mlɔna Then yɔdowo we're me told eye wogana no Biblia na mi nya man be ame of all aɖeke the ŋutɔ people that ame tried aɖeke ŋutɔ could ame yiwo change dzana him, gbagba ɖeke ŋutɔ mete change dze agbagba him, blae transform blae him trɔe until Christ va se ɖe si me ke came, Yesu until he va met do go Christ. ŋutsu When ya he met gbe ɖeka o. Christ, Ne yi wòdo the go story kpakple changed. Kristo la ebe ŋutinya And as trɔ you meet Christ eye si tonight, ke nàdo go Yesu Christ fiẽsi the ya Savior, the Yesu story ma nye will change. ɖela wò As ŋutinya you meet atrɔ Christ Mebe ne do go Yesu fiesi ya katula wò ŋutinya atrɔ. Nu ka ke ye bla wò da ɖia? Nu ka ke nye te na wò ɖe toa? Nu ka ke nye nu yiwo lé wò bla wò da ɖia? Ye mate ma axɔ na ɖokuiwò o. Eye amewo yiwo si ŋusẽ le, ame yiwo si nunya le, womete ŋu kpe ɖe ŋuwò o, womete ŋu wɔe na o. Ye ame aɖeke ŋutɔ mete na ne emo fa na woa, fiẽsi ya nu mawo katã wola kpɔ ɖo ŋuti. Míakpɔ ŋuti ya ƒe ŋutinya la, kpukpui wuiatɔ̃lia. Kpukpui wuiatɔ̃lia gblɔ na mí be, eye wòva Yesu gbɔ, eye wòkpɔ wokpɔ ame si me gbɔgbɔ vɔ̃ la ƒe legiwo nɔ la le anyinɔƒe, eye wòta avɔ, eƒe mo kɔ, eye wòvɔ̃. Nu sia nu wotrɔ gbɔ va ɖoɖo nyuitɔa me. Fiẽsi ya enuwo katã la trɔ wò fiẽsi ya, luʋɔwo me, gbɔgbɔwo me, le ŋutilãwo me, nu sia nu atrɔ va nɔnɔme nyuitɔa me. Magblɔ na wò be nu ka ke wò ŋutɔ mete ŋu wɔna o. Mate ŋu aɖe ɖokuiwò ɛ ɛ azɔ agbe dzɔdzɔe, anɔ agbe nyuie wa. Fiẽsi ya la, eva ɖo eɖo ŋuti teƒea eye aƒetɔ la na wò ɖo ŋutia eye eviwò ma ƒe agbeme la ana ɖo ŋuti le srɔ̃ŋutsua alo srɔ̃nyɔnua ƒe agbeme la, Yesu la tsɔ ɖo ŋutia la va. Nu siwo katã nèbu gɔ̃ hã, aƒetɔ la tsɔ be ɖo ŋutiwo katã va nɔ le Yesu ƒe ŋkɔme. Tɔtrɔ gã aɖe ya va me to katula gãtɔ la dzi. Nu yi ke míafia mi fiẽsi abe tanya ye ma, tɔtrɔ gãtɔ si va me to katula gãtɔ la dzi. Nu tɔ̃ ye míatsɔ fia mi. Nu gbãtɔlia, ɖo ŋku. Velia, trɔ dzime. Nutɔ̃lia, eye dzesi ɖokuiwò ekpea. Mawu la ɣesiaɣi la, etsɔna afɔɖeɖewo fiana mí. Aɖafɔ gbãtɔ, aɖo aɖafɔ velia, etɔ̃lia, aɖafɔ tɔ̃lia kɔa, naxɔ nukunua le fiẽsi ya. Mebe fiẽsi ya, ele nukunua xɔ ge. Nu gbãtɔ, ɖo ŋku nu si ke nènye ne katula mele eme o hafi wòava, hafi ne wòado go kpakple mía, hafi míawɔ ɖeka kpakple yi la, hafi wòaka asi mí, hafi ne wòaƒo nu na mí, wòatsɔ dziɖuɖu ƒe nya ade agbe me na mí la, ɖo ŋku nu si ke míenye ne xɔnametɔa mele eme o. Nu velia, trɔ trɔ tso emɔ baɖawo dzi. Ekpea ŋutsu ya bu, enɔ bubu mɔ dzi, ebu yeƒe amenyenyea. Ŋutsu ya ebu, ebu do amehawo. Ŋutsu ya ebu eye megale eɖokui me o. Zã kple keli la, enɔna tsatsam le dowo, eyɔdowo kpakple towo dzi. Ele be wòatrɔ ele be wòatrɔ eye nutɔ̃lia ele be wòadze si eɖokui. Mebe fiẽsi ya adze si ɖokuiwò, dze si nu si ke atrɔ zu esime ke katula edo go kpakple wò. Ne va Yesu gbɔa, ewɔ nane le míaƒe agbewo me eye ele be míadze si dɔ yiwo ye wòwɔ na mí alo nu yi mi ke mítrɔ zu esime ke katula etu ka mí va akpa gbãtɔa dzi eye nye be ɖo ŋku nu si ke míenye ne katula mele eme o. Ele be vovototo aɖe nanɔ anyi hafi nava do go kpakple katula aleke agbewo nɔ abe ale ŋutsu ya ale ke ƒe agbe nɔ hafi wòdo go kpakple katula. Makplɔ va gbɔ. Marko tatɔ̃lia kpekpe tɔ̃lia eye ame sia ƒe nɔƒe le yɔdowo me. Afi wònɔna la enye yɔdowo me. Enɔna ame kukuwo, ameɖibɔ me. Benigla me wonɔna. Enɔna ame kukuwo alo ame yiwo mele nyuie oa ƒe ɛ ɛ ɛ ƒe nɔƒe wònɔna. Fika gbe wòle o? Wò fika nɔƒe le o? Fika ɖe ka gbenɔnɔ wòle ɖo? Edeke le asiwò hafi ado go kpakple Kristo la. Ebe eye ame aɖeke, ame aɖeke mete ŋu bla nɛ egɔme be womate ma aɖu gadzɔ asu ɖe dzi o ma ɖeke mate ma ɖɔe ɖo o ma ɖeke mate ma kpe ɖe nu o ŋutsu ya nɔ tsɔtsrɔm nɔ tsɔtsrɔm eye wòtra mɔ esime ke ameawo va be yeakpe ɖe ŋuti afia mɔ nyuitɔa gɔ̃ hã la ame aɖeke mate ma ne kpe ɖe nu o nufiala gã yiwo nɔ anyigba dzi nunyala gã yiwo katã nɔ anyigba dzi amegãwo kpakple edziɖula yiwo nɔ anyigba dzi kpakple ame ŋusẽtɔ yiwo katã nɔ anyigba dzi ame yiwo katã nya be alo wokpɔe be woe nya mɔa afia mɔa be eya ye woɖuna eya ye wonona eya womenona eya womeɖuna o la wo dometɔ ɖeke ŋutɔ mete kpe ɖe ŋutsu ya ŋuti o leke ŋutsu ya ƒe agbe nɔ ye ma nɔvinye ke wò ɖe wò ɖe ɖeke agbe le ɖo hafi neva do go kpakple ɖekatula ya o enu yiwo katã ya amegbetɔwo dzina be yeatsɔ na mi tutuɖo yewo esukudede yewo kpakpla yewo hehe yewo numɔ katã ɖe numawo katã nunyamɔ katã yiwo tsɔ ɖe mi le miabe sɔleme kwasiɖa gbe ŋdiwo ƒe nufiafia sukuwo me ɖe wofiana mi nue miabe pastɔwo nyanyuikakalawo fiana mi nue gblɔna be emɔe yae nyi numawo dometɔ ɖeke nufiala mawo dometɔ ɖeke ame ma yiwo katã fia mi mɔ la wo dometɔ aɖeke ŋutɔ mete ŋu xɔ na mi alo ta mɔ vavãtɔ na mi ne mía avo ebe ame aɖeke mate ŋu bla ne kple kɔsɔkɔsɔ gɔ̃ hã o zi nenie mía fofo mía tɔwo mehea to na mí o zi nenie mía nɔwo mehea to na mí alo míabe nufialawo mehea to na mí o eye woadzɔ mí ɖe mɔtɔ mi ebe egbe la magayi ɖe zãme ɣeɖuƒe ma o egbea magayi ɖe teƒe baɖa ma o egbea magato ha kpakple hatsotso baɖa ma o eye wo wo hea to na mí gake wowɔ katã gake kpawo kpawo abe ɖe naneke tɔ medzɔ kpe ne o hafi míado go kpakple kristoa míaƒe agbewo ɖe hafi míado go kpakple kristoa nenema wòle ma be eya ko nyama wɔ nyama yi koe nyama yi wɔ ɖeke koe nyama yɔe koe nyama nui koe nyama wɔ ɖeke koe nyama wɔ enu baɖabaɖa mawo koe eya ame yiwo katã dona go kpakple mi ame yiwo dzina be yeakpe ɖe mía ŋuti afia mi akpe ɖe mía ŋuti míanye ame nyuie la míanɔ agbe dzɔdzɔe la womete ŋu wɔ naneke na mi o womete tsɔ be tohehe kpakple emokaname wɔ naneke na mi kpekpe ame nelia gblɔ be elabena enuenu la wodea kunyawu eƒe afɔwo woblanɛ kpakple kɔsɔkɔsɔ ke etsoa kɔsɔkɔsɔawo eye wòŋea kunyowoawo eye ame aɖeke mete ŋu ame aɖeke mete ŋu nana ekpea ekplɔ ɖevi ma tso sukulu ma wotsɔ yi ɖe sɔdzawo be suku be ɖewo yi ne yi sɔdza suku koa agbe ƒe agbenɔnɔ la trɔ gake dogo tso sɔdza sukua gake ale wolea fifitɔ wogale nyanyram ɖe dzi ya yeƒe agbenɔnɔa gale baɖa gale baɖa ɖe dzi nenema míaƒe agbewo nɔ ye ma hafi míado go Yesu mi kpea Yesu ɖeka Yesu ɖeka koe ate ma kasi wò agbe ate ma trɔ wò nɔnɔme be ate ma trɔ zu ame yeye meda akpe ne Mawu be fiẽ sia la tɔtrɔa va ɖo mebe tɔtrɔa va ɖo na o ma aɖe ŋutinyatɔ gɔme na mi nyuie ɖe míakpɔ Efesotɔ ƒe agbalẽ ta eve kpekpe gbãtɔ nu si ke míenye ya hafi va do go kpakple katola nu si ke ebena Efesotɔ ƒe agbalẽ ta eve kpekpe gbãtɔ be eye wogbɔ agbe míawo hã ame siwo nye ame kukuwo mikpea mi le abe ame kukuwo ame kukuwo mesea nu o ɖe ame kukuwo la womesea nu o ɖe ame kukuwo la womenɔa te o nu ka ke dzɔdzɔme o wɔwɔe hafi wolea ye ko le ame kukuwo meʋãna o nenema pɛpɛpɛ míaƒe agbewo nɔ ye ma míenɔ agbe yawo abe ame kukuwo ene eye míetsina kutsina be nu vɔ̃ me naneke meli ado go kpakple le fi keke ne lea eye ahe tɔtrɔ gã ɖe le wò agbe me le fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔme eye dzi ebe míezɔna. Tsã le xexe sia me ƒe ŋɔli la nu le yamenusẽ ƒe fia si ke nye gbɔgbɔ si le nu sẽm la le viseto me. Minya wofia mi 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 ame mi eye miatɔ hã mi dzesi be amegbetɔ amewoa wonye tosẽlawo eye agbewoa ele kɔ abe mele alɔwo me o. Nu sia ɖewo li futɔ keke sia me ƒe fia ye le tutuwom le tutuwom be yi fi ɖeke ahe yi afi ɖeke adɔ yi nu aɖeke me eye nenye be ame yiwo ɛ ɛ le akpɔ agbea le nɔnɔm nyuie eye wo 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 woƒo toro hã agbe egɔme nye be menye wò ŋutɔe le wɔm o. Viviti me ŋusẽ ƒe ya eyamenusẽ yiwo le ya eyame la woawoe le gaglasua dom lãme na o. Vɔ fiesi ya la wobe ŋusẽwo la kaka le woa gbe me le Yesu ƒe ŋkɔme eye viviti me ŋusẽ mɔ gbɔgbɔvɔ mɔ yiwo katã le kpatse na woa egblɔ be ɖe ebe gbɔgbɔ si ke le zɔzɔm alo gbɔgbɔ si ke le ŋusẽ ma zɔ le visetowo la me. Ame aɖewo tɔ nye be kpɔ nye ma ɖo tɔ ame aɖeke o ɛ dziɖuɖua ye o sukulie o ame ɖe womeɖo ato ame ɖeke ŋutɔ ame ɖe be yeawɔ nyui na wo womeɖo ato dometɔ aɖeke ŋutɔ nenemae evɔ menye wo ŋutɔ ye o lo viseto gbɔgbɔ yi dɔ wɔm le viseto mea eye le fu ɖem na wo. Fiesi ya Mawu la yɔ dɔ mebe ne va Yesu gbɔa Yesu ge ɖe agbewo mea eya nye katu la eye gbɔgbɔ ma si ke le nu sẽm le visetowo me la nu vɔ̃ ƒe gbɔgbɔ gbɔgbɔ ma ke tutu nɔ be kpɔ o kpɔ megake ŋdome na wo wɔe faa megatsɔ ame ɖeke ŋutɔ ƒe nya ke tsɔ dɔ eye be kpɔ nenema nya me kpɔ be nya me ɖo be mawɔe ma ne megblɔ kɔ nya me wɔ nɛ mewɔe o lo mewɔe o. Gbɔgbɔ ma yi ke le kpatse na wa gbɔgbɔ si ke le nu sẽm le visetowo mea ye le gaglasu ɖum ɖe agbo dzi nenema. Vɔ fiesi ya Kristo ame si ke si ŋusẽ le atsekpakpa le le dziƒo kple anyigba dzia eva ɖo. Haleluya. Míaƒe katula va ɖo, míaƒe ɖela va ɖo, míaƒe xɔnametɔ la va ɖo eye fiesi ya ato ka o, fiesi ya axɔ na o, fiesi ya ato na Satana be su nenema ele be menye eye tɔ ye nenye o eye axɔ agbe o tsɔ wɔ etɔ eye Yesu ƒe asi la va dziwò le Yesu ƒe ŋkɔme. Kpɔ kpekpe tɔ̃lia kpekpe tɔ̃lia gblɔ bena ame siwo dome mí katã hã míezɔna le tsã mí katã mí katã mí katã ekpe le míaƒe ƒuƒoƒowo me tsã la mía katã mízɔna nu ka ŋutilã ƒe nudzodzrowo me. Mesama ɖe nɔ gbɔgblɔm be be nya ŋutsu menye eye nyɔnu ɖe kpekpe yi ke nye ame dzia ye medzi be ne wɔ nu si ke dzim mele na ma na ŋutilã ƒe dzodzroa nyea o kpɔ nye ame amegã menye le me lo amegã menye le me nyea mewɔe o mewɔe o gbɔgbɔa ye be nudzodzro ƒe gbɔgbɔ yi le lãme na woa ye le tutuo be na wɔ ɖeke be nuawo eye gbɔgbɔ ma ye le atse kpam na wo gbɔgbɔ ma ye le ɖu dziwò eye le dome gblẽm gbɔgbɔ ma fiesi ya mebe fiesi ya hallelujah fiesi ya ŋusẽ mawo katã yiwo nye ŋutilã ƒe nudzodzro la aƒetɔ anya wo ɖa le woa gbe me ebena eye míewɔna ŋutilã ƒe lɔlɔ̃nu kple etame ƒe lɔlɔ̃nu eye míenye dziku ƒe viwo tso dzɔdzɔme abe ame mamlɛwo hã ene. Ame kpɔ ŋutsu ya be ŋutinya yi ke mexlẽ na mia le Marko ta tɔ̃lia mea mikpɔ gbɔgbɔa ye le kpatse ɖe dzi ye ŋutɔa ekpea ŋusẽ ɖeke mele si o exɔ se be yeate me awɔ nu ka aŋe kunyɔawo ekunyɔwoawo aŋe kɔsɔkɔsɔawo awɔ nu si ke woɖo be alo gbɔ be womawɔ gake Mega mega me menye ye ŋutɔ ye o. Ŋusẽ ɖeke mele esi o lo. Gbɔgbɔa ye le kpatse nɛ. Eye ame aɖewo gblɔna be meka nu ka ke Mawunya gblɔ hã kpɔ wote fia ŋɖe kpekpe lo. Eyae nye ame ɖewo be Mawua ye koe nye ame wɔna. Mewɔe o. Ŋusẽ ma yi ke le kpatse ɖe agbewo dzia, fiẽsi ya ela kpɔ katutu le ebe alɔme. Mebe avo tso ebe alɔme. Korintotɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ tama de. Korintotɔ gbãtɔ tama delia kpekpe ame asiekelia. Ɖe mienyae bena ame madzɔmadzɔwo manyi Mawu fiaɖuƒe la be dome oa? Milala. Míenɔ ƒoƒom tsɔ ku ɖe Satana, Abosam ya, viviti me ŋusẽ ya yi ke le kpatsa ɖe amewo ƒe agbe dzi, ŋutsuwo, nyɔnuwoa, ele kpatsa na amegãxowo, ele kpatsa na ɛ ɛ ɛ ɛ ame edzi ɖe kpatsa ɖe ame sia ame, ame yiwo gogo yɔdo to gɔ̃ hã, ame yiwo le evi ɖe koa wovɔ woaku gɔ̃ hã, Abosam kpɔtɔ le kpatsa na wo ale bena womayi ɖe mɔfiaɖoƒe la me o. Nu ka ta? Elabena Satana ya ketolo. Eya hã nye mawudɔla yi ke Mawu wɔ. Wònye mawudɔla gã aɖe. Wo ŋkɔetɔ Lucifer. Woyɔe bena nukeletrivi kekle. Enɔ dziƒo tsã eye eva dze aglã le dziƒo eye Mawu gblɔ nɛ be, Magate ŋu anɔ dziƒo kpakple me o eye tɔƒewòe nye dzo mavɔ ʋe me. Esi ke wònya be wobu fɔ ye xoxo kple mawudɔla yiwo kplɔe ɖo ta, wonya be ɖe yewomele dzo mavɔ me yi ge yewo ɖeɖe o. Eya ta ele dzi amewo, ame yiwo la do ha kpakple, ame yiwo wòakplɔ wo atsɔe ɖe dzo mavɔ ʋea mea, ame yiwo la nɔ agbe madzɔmadzɔa, yewo dzi mɔ le ta. Ne va wo gbɔa, emiana ŋku na wo be womakpɔ ɖeɖekpɔkpɔ ƒe asixɔxɔ ya o. Eye ele dzidzim be ya ewɔ ewɔna akaka nya alo awɔ campagne bena yeakplɔ amewo tsɔ dzo mavɔ me gake ame do gbe ɖa be makpɔ wò ya o lo, makpɔ wò ya o lo. Eye ne va kple eƒe ayemɔnuwoa be wɔ ɖekea, me agblɔ be yenya ebe taɖodzinu, edi be nawɔe ale bena yeate ŋu alé wò agblɔ be enye ye tɔ vɔ fiasi ya ato go le alɔme nɛ. Ebe migana woable mi o. Ahasiwɔlawo, trɔ̃subɔlawo, matrewɔlawo, ehadzelawo, ŋutsu siwo dɔna kple ŋutsuwo, kpikpi wolia, ebe fiafiwo, nubialawo, ahamulawo, busubɔlawo, adzodalawo la, mayi Mawu fiaɖuƒe la, manyi Mawu fiaɖuƒe la be dome o. Nu ya Abosam zãna be ya ne kpe nɛ be yealé kese, kese, kese le gbe mea, kesewo la, e, a, azi kpakple akɔɖu dzɔna dzi na wo. Eye nenye be etsɔ e, azia kɔ ɖe e, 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 kpakple akɔɖu kɔ ɖe kɔpu mea, e, e, atukpa be nu mea, tsɔ da ɖia, o, ne tsɔ azi kpa alo akɔɖu vi ɖe eye etsɔ da tukpa mea, alɔwo mate ŋu ado go tso atukpa me o. Eye agblɔ be a ɖeke kese la kpɔ enu ka akɔɖu kpakple azi ye ye mate ŋu aɖui mahã. Eye anɔ anɔ wɔm, anɔ akɔɖua kpɔm, anɔ azia kpɔm, ane anye anyɔ ŋku, anyɔ ŋku, anye ŋku kakaka va se esime ke ye nu ka adela la va eye wòava lé le atukpa gbɔ. Nenema Satana wɔna ye ma. Ame aɖe gblɔ be wòkpɔ ɖeka ame ɖe ate ŋu akpɔ ahasi ye wòadzo nenema. Ɛhɛ ekpea ame ame ɖe akpɔ efififi eye wòadzo le gbɔ. Eye nenye be lé nua ɖe alɔ atukpa ma ɖe alɔ mea, adela yi ke nye Satana ava koa ava lé o. Vɔ fiasi ya evo o. Efiasi ya evo loo. Kpekpe wuiɖekɛlia ebe eye nenem. Mía dome ame aɖewo míenɔ tsã. Nenem mia dome ame aɖewo mienɔ tsã. Ene fi ma míenɔna anɔ atukpa gbɔ, anɔ nu yiwo Abosam de atukpa me kpɔm kaka Satana adelã va lé na mí. Vɔ nu ma wòtsɔ lé na wò tsã magatsɔ lé wò tso fiẽ siawo azɔ o loo. Magatsɔ ahasi la va lé wò. Magatsɔ aziãdzedze la va lé wò. Magatsɔ trɔ̃subɔsubɔ la va lé wò. Mebe matsɔ ŋutilã ƒe nudzodzro ava lé wò azɔ o le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mevo. Do ɣli sesĩe ɖe gbe ma se, Mevo. Medo gbe ɖa ɖe tawò be nàvo keŋkeŋ blibo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Akpa evelia ne mawunya azɔ akpa evelia, nu gbãtɔa míekpɔ ɖo ŋku, ɖo ŋku nu siwo nènye tsã azɔ nu velia trɔ tso emɔ yiwo dzi ame tsɔtsrɔ̃lawo le la yome. Trɔ tso mɔ ma dzi. Marko tatɔ kpikpi ame adelia. Esi wokpɔ Yesu le adzɔge ke la, eƒu du va dze klo. Gbe yi gbe nàkpɔ Yesua, gbe ma gbe tɔtrɔ la va. Ye fiẽ sia míakpɔ Yesu. Mebe fiẽ sia míakpɔ Ɖela. Fiẽ sia míakpɔ Katula. Fiẽ sia míakpɔ Dɔyɔla. Eye ŋutsu ya yi ke nɔ nɔnɔme ya me la, yi ke me yebe aba abatsi ŋɖe kpekpe le le yɔdoa me le eteƒe ma la, azɔa etso ŋutsu ya ƒu du eye nasi dzo le futɔwo gbɔ ava Yesu gbɔ eye wò eye wòsubɔe wòsubɔe. Ema nye dzesi be ebɔbɔ ɖokui nɛ eye nyati yiwo katã le nya nya nyaɖegbalẽ gɔme nya aɖe nyagbalẽ ke ɖea nya gɔme me me la me me mekpɔ wo katã hafi va be ya ava Yesu gbɔ o lo. Enumakea ŋutsu ya va ŋutsu ya va subɔ Yesu etsɔ ɖokui tsɔ na Yesu medo gbe ɖa be fiẽ sia natsɔ ɖokuiwo na Yesu natsɔ ɖokuiwo na Yesu eye gbɔgbɔ vɔ̃ mawoa aƒetɔ abia wo be mia ŋkɔ ɖe wogblɔ be mia ŋkɔ tɔ lé dzi o egɔme be míesɔ gbɔ míesɔ gbɔ ekpea ame ɖeka gbɔgbɔwo le afi ma eɖe le afi ma ye nana wòdzena gla eɖewo nana ye wo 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 meɖona to eɖe nana wole vovovovovovovovo eye eɖewo lia woawoe tutu nɛ be nenɔ yɔdoa me mlɔm wo katã fiẽ sia Yesu la nya wo le woagbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míakpɔ aleke Esaya ya ɖe nua gɔme le ta blaatɔ̃ vɔ atɔ̃lia me. Esaya ta blaatɔ̃ vɔ atɔ̃ kpukpui ame adelia. Midi Yehowa ŋkeke ale si wogale gaglã gbe. Ŋutsu ya nye be egbe mɔnukpɔkpɔ wònye nam. Mɔnukpɔkpɔ wònye nam. Yesu va na be ahomuwo esi ke ahomuawo nu tso la ye Yesu tso ƒua va anyigba ma dzi ye ke ŋutsua kpɔe zi ɖeka ebe ee katula va ɖo ye xɔnametɔe va ɖo ye ame ya ye va be yeana mavoe yeana be makpɔ gaɖeɖe enumakea edzi aƒetɔ la ebena ŋkeke ale si wogale gaglãgbe la miyɔe esi wotsɔ kpuiƒe ŋutsua kpɔ be Yesua le kpuiƒe o wotrɔ ya Yesu le gbɔ o fiẽ sia Yesu le axadame na o ɖela le kpuiƒe le gbɔ o ekatula wa ele kpuiƒe le gbɔ o ele gbɔ o akpe ne Mawu be wò ŋkeke nye ya mebe ŋkeke ya tɔwoe kpekpea ma adrelia gblɔ be ame vɔ̃ɖi ne ɖe asi le eƒe numɔnu eye nuvlowɔla ne ɖe asi le eƒe susuwo nu ne wòatrɔ nyatsia ma wòatrɔ ɖe Yehowa nu ekema akpɔ nublanui nɛ. Ŋutsu ya yi ke ƒe nya gblɔm míele na mia esi ke wòva Yesu gbɔ nenema aƒetɔ kpɔ nublanui nɛ. Nublanui kpɔkpɔ li na wò hã fiẽ sia. Mebe tsɔtsɔke li na wò le fiẽ sia. Ɖeɖe li na wò le fiẽ sia. Agbewo la trɔ le fiẽ sia. Akpɔ nublanui na wò eye elabena míaƒe Mawu atsɔa nu vɔ̃ kea geɖe. Míaƒe Mawu atsɔa nu vɔ̃ kena geɖe. Ema gɔme nye be nu ka ke nèwɔ, leke ke nye dzeƒe didi nèle nu vɔ̃ mea, Yehowa ƒe nublanuikpɔkpɔ, yeƒe tsɔtsɔke, yeƒe nublanuikpɔkpɔa, ekeke wu wò nu vɔ̃wo, elolo tsɔ wò nu vɔ̃wo katã. Ye Aƒetɔ la, ye ŋutɔ la tsɔ nublanuikpɔkpɔ la atsɔ bla nu vɔ̃wo ƒe agbawo katã ɖi, atsɔ ƒu gbe ɖe Yehowa ƒe atsiaƒu me. Gblɔ na be amen. Dɔwɔwɔwo tame wuiadrelia kpekpe blaetɔ̃. Dɔwɔwɔwo tame wuiadre kpekpe blaetɔ̃lia. Ebe si me ke womenya nu o la, Mawu ŋe ŋku ƒu edzi. Kpɔe ɖa. Ŋutsu ma kpɔ ale yi ke wonɔ yɔdoawo me. Ŋkeke yiwo katã ye wo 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 nɔ to ɖom ɛ ɛ ɛ ɛ amewo katã gaƒoƒo ma yiwo katã ye wonɔ anyi ye ame aɖeke mete bla nɛ oa, Yesu ya eɖe nu mɔ katã tso. Ta magblɔ nɔ be wò nu vɔ̃ yiwo katã nenɔ be agbe nenɔ tsã la, Yesu la tutu wo katã ɖa. Atutu wo katã ɖa be ɖe esime ke womenya nu o la, Yehowa Mawu ŋa ɖaba ƒu edzi. Enye be ɖe manyamanyamee, enye be manyamanyamee nye kpasa Lucifer ɖo Satana dzi, ɛ ɛ gbɔgbɔ vɔ̃wo ɖo. Enye be menya o, menya o ɖe. Eye esime ke wòtsɔ yeƒe ʋu le kɔkɔm ɖe anyi ɖe, ŋutsu ya esime ke wònɔ eɖo ekpe tsɔm nɔ eɖokui sim la, menya be ne yele abi dem eɖokui nu o, menya be le vɔ̃ wɔm kple eɖokui o nɔvi, esi ke anenɔ siga yɔm, nɔ gbekuiɔ yɔm, nɔ agbevlo nɔm la, menya be ne ele vɔ̃ wɔm kple ŋutɔ ɖokuiwo o. Ele aya dom na ŋutɔ ɖokuiwo. Aƒetɔ be ne egbea nye va Yesu gbɔa, ne tsɔ agbo na Yesua, aŋlɔ be aŋe ŋku aɖaba ƒu nu mawo katã dzi eye atsɔ nu vɔ̃ ake o. Eye le nu manyamaname la, Mawu ŋe aɖaba ƒu edzi. Ke azɔ, mate ŋu agblɔ azɔ be ɖe yemenyae o. Fifia enyae azɔ. Mebe fifi nèse nya azɔ. Fifia woɖe Yesu ƒe nya fia wò azɔ be Yesu va keke ya me. Eva ku ɖe ta o. Azɔ le de se na amewo katã le afiwo katã be woawɔ nu ka? Woatrɔ tso woƒe dziwo me. Ele trɔ dzime le fiẽ sia. Ado go tso nu vɔ̃wo me ava Aƒetɔ la gbɔ fiẽ sia ye akpɔ nublanui na wò. Yesu atsɔ nu vɔ̃wo ke wò, aɖe wò luʋɔ, aɖe ga wò blibo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ezekiel etame wuienyilia kpekpe blaetɔ̃. Ezekiel ƒe agbalẽ eta ame wuienyi kpekpe blaetɔ̃lia. Ebe ale Jehova gblɔ nye si mitrɔ eye mitrɔ tso miaƒe dzidadawo yome ale be miaƒe dzidadawo maga agblẽ mia dome o. Ŋutsu ya nɔ yɔdome, nɔ yɔdome mlɔm, nɔ kpewo tsɔm nɔ ɖokui sim, nɔ abi dem ɖokui nu eye le dziwo ƒe gbɔgbɔ vɔ̃ nɔ eme. O, ne Yesu mexɔ nɛ o ɖe, anye ne edome gblẽe. Nɔvi, wò hã ɖe, anye ne mele se nya nyui ya wòtrɔ ya oa, be katula ɖe li, ye ŋutɔ Yesu ele lalawòm be yeaxɔ na wò. Vɔ ne kpɔtɔ le agbe vlo mawo nɔnɔ dzia, eye va se ɖe ɖoƒe ɖe yi ke ame aɖeke magate ŋu axɔ na wò o la, Abosam agblẽ dowòme gake akpe ne Mawu be Kristo va. Mebe Kristo Yesu va la, eye dowòme magagblẽ azɔ o loo. Ne eva egbɔa, ne gblɔ be Aƒetɔ azɔ menye medze sii be eku ɖe tanye le Kalvari tia ŋuti, eya ta donyeme magagblẽ azɔ o. Gblẽgblẽgblẽgblẽ, donyeme magagblẽ azɔ o. Fika wɔ ame ma ɖe? Agbe nye dome magagblẽ azɔ o. Kpekpe blaetɔ̃ vɔ ɖekɛlia. Ebena miɖe. Miaƒe dzi siwo katã mieda ɖe nunye la ɖa, eye miwɔ dzi yeye kple gbɔgbɔ yeye na mia ɖokui. Israel ƒe aƒe, nu ka ŋuti miebe yewoaku? Ao, maku o le nu vɔ̃ me o la. Nɔvinye, mebe maku tsi nu vɔ̃ me o la. Exɔnametɔwo, ɖewola yi ke va be yeaxɔ na woa, eva gbɔ le fiẽ ya eye atsɔ dzidzɔ de wo dzime, ana wo kakaɖedzi le fiẽ ya le Yesu ƒe ŋkɔme. Kpekpe 32 zɔ le Ezekiel ta wuienyia xlẽm míele elabena dze Aƒetɔ Jehova be ame ƒe ku mevivia nunye o. Ame ƒe ku mevivia nunye o. Gbɔ va ŋutinya yi ke xlẽm mele na mia gbɔ. Marko ƒe agbalẽ ta atɔ̃lia me. Yesu gblɔ bena le tame enelia me la, ebe mina mía ɖe go keme dzi. Ye abosam nya be ne Yesu tso tɔa va go keme dzia, ŋutsu ya yi ke nye yeƒe kluvi yi ke ye ɖe aboyo da ɖi ya be akpɔ katutu ta medzi nenema o. Eya ta Yesu wòna be ahomuwo tu le toa dzi ale bena aƒetɔ la mava ŋutsu ma gbɔ o. Vɔ ema nugbɔloe elabena Yesu gblɔ bena mina mía ɖe go kemea dzi eye ebe le go kemea dzia esi ko tso toa yi ɖe go kemea dzia ŋutsu ya eva egbɔ ebe menye bena tanye ne va ɖo la o tanye ne va tso go kemea dzi va ɖo azɔ mele gbesɔsɔ be naxɔ nam enye tanye nɔvinye tawoe tawoe Yesu ava ɖo eɖi tso dziƒo va ɖo va anyigba ya dzi Yesu na eye woklẽ ŋkeke etɔ̃lia gbe la gafɔ tawoe eku ɖe ta o eye be ku manye dzodzro o woklẽ ɖe ta o manye dzodzro o agava eva teƒe ya le fiẽ si ya eye axɔ na o fika ke ne le fiẽ si ya axɔ na o eye ɖeɖekpɔkpɔ manye dzodzro o xɔname la va na o elabena ebena nu vɔ̃ la ƒe eku mevivia nunye o eya ta egblɔ bena mitrɔ ne mianɔ agbe anɔ agbe bebe manɔ agbe le trɔ zã ya mea anɔ agbe le Yesu ƒe ŋkɔme. Nu gbãtɔ ɖo ŋku nu si ke nye nye tsã va yi. Nu velia trɔ tso wo dzi me natrɔ tso ame bubuwo ƒe mɔa dzi. Etɔ̃lia do dzesi do dzesi doe. Tɔtrɔ ado dzesi doe. Xɔxɔa de dzesi doe. Ana navo la do dzesi doe le Yesu ƒe ŋkɔme. Dzesi nu si ke míetrɔ zu esi ke woɖe ga mí. Ekpɔ ŋutsu ya megaxlẽ na wo ke le Marko tatɔ̃lia me ke kpekpe wuiatɔ̃lia eye wòva Yesu gbɔ eye wokpɔ ame si me gbɔgbɔ vɔ̃ la le gbɔgbɔ vɔ̃ la ƒe le dziwo nɔ la me egɔme ɖe nenye be nuŋlɔtsi nye tɔwoa ɖewo tsɔ ŋlɔna nu maɖe mɔ be nuŋlɔtsia ŋutɔ natsɔ ɖokui aŋlɔ nua o. Ne tɔwoea ne aƒe ɖe nye tɔwoa aƒe ma nazãe ale ne dzi ɖoa eye maɖe mɔ be ame aɖeke ŋutɔ wòava zã aƒea kpakple o elabe tɔwoe abosam ɖe ŋutsu ya trɔ zu yebe domenyinu eya ta ele zã eƒe alɔwo aleke dzɔ dzi nɛ ele zã eƒe susuwo ele zã eƒe ahɔhɔ̃ aleke dzɔ dzi nɛ ele zã eƒe ŋkuwo aleke dzɔ dzi nɛ yebe ele zã eƒe ŋusẽ aleke dzɔ dzi nɛ. Abosam xɔ ŋutsu ya tsɔ wɔ eɖokuitɔ vɔ azɔ yi ke le giwo gbɔgbɔ vɔ̃ ke gbogbo mawo yiwo le kpatse nɛ azɔ wodo go le eme la azɔ ŋutsu yawo nu ka ebe enɔ anyi eye yebe ŋkume kɔ eye wo katã wovɔ̃ wovɔ̃ be a Kristo ate ma trɔ ŋutsu ya kple nya ɖeka enumakea. awɔe na He'll wò speak hã the fia sia word of salvation Yesu to you, agblɔ and xɔxɔ ƒe nya instantaneously ye you are enumakea saved akpɔ tonight ɖeɖe in le Jesus' Yesu ƒe name. ŋkɔme. But look at this man. Kpɔ ŋutsu ya. He was now closed. Azɔa His eta vɔ. outside, outward Eƒe me expression, kɔ. appearance now changed. In his right Yeƒe nɔnɔme mind, trɔ. Yeƒe right susuwo mind. azɔa ŋkume kɔ nɛ. A person with a right Ekpe mind ame azɔa will not azɔa be yeƒe mo sleeping kɔ. and dwelling among the dead Ame yi ke in be the mo tomb. kɔa And so he manɔ never anyi will mlɔm le again. yɔdowo me o ɖe. He came Anɔ to his etowo right dzi o ɖe. mind. And Azɔ he ŋutsu ya ƒe said, mo I kɔ. will never go to that Ebe place nye of magayi darkness ɖe and that place viviti me of the ŋusẽ dead ma ke o. anymore. Nye magayi ɖe ame When kuku, ame the Lord ɖibo ame ke o. touches you tonight Eye and he wòtie transforms si ya you tonight, na aƒetɔ la you'll be in trɔ your woa, right wò hã anɔ teƒe I nyuitɔa. said you'll be in your right mind. Mebe ne susu me la, And ŋkume la you will kɔ na wo. appear in society Eye as a dignified gentleman, wò ana as ze a dignified bubume, lady, as a ame nyɔnu dignified boy, bubume, dignified ŋutsu son, ɖekadze because the bubume power elabena from Christ Kristo will ƒe ŋusẽa liberate you and aɖe ga set wo, you free totally atu ka wo tonight. le fiẽ ya keŋkeŋ Better le amen. Yesu ƒe ŋkɔme. Supernatural liberation, amen. Mawu ƒe ŋusẽ aɖe ga wo le fiẽ Look sia. at 2 Corinthians Korintotɔ chapter ƒe 5 agbalẽ verse 17. velia tamatɔ̃. This is what will happen to you. Say, Nu si la it dzɔ le will fiẽ happen sia to ma. me. Gblɔ be ava me nam. Say, it will happen to Gblɔ be me. ava me nam la. Corinthians chapter Korintotɔ velia 5 tatɔ̃ verse 17. kpekpe ame Therefore, wuiadrelia. if any Eya man, ta na ame aɖe le Kristo me la, enyee ma. I said that's me. Mebe nyee ma la. Say it aloud, that's me. Gblɔ be enyee If ya. any man be Na in ame aɖe le Christ, Kristo me la, he is a etrɔ zu new nu creature. nuwɔwɔ yeye. That's you. Ewoe ma. I said that's you. Ne mewoe You have a new behavior. atrɔ axɔ de You yeye will le fiẽ sia. have, you become a new man. Eye atrɔ zu You ame have yeye. new life. Axɔ atrɔ The zu agbe old yeye. will pass away. Nu You xoxo have nu ava yi. new spirit. Eye Mawu ƒe You gbɔgbɔ have yeye age new ɖe me o. thoughts. You Susu have yeye a age ɖe new me o. heart. Edzi You yeye have asu a asi o. new personality. Ameti You walk yeye a age ɖe me o. dignified life. Ye azɔ And you le will agbe be ƒe a yeye respectable nɔnɔme. person Eye even azɔa from tonight in bubu anɔ nuwɔlamewo Jesus' dome le name. Yesu ƒe ŋkɔme. And God will give Eye you a new Mawu name. ana wo ŋkɔ The yeye. past name they used to call Ŋkɔ xoxo ma yiwo woyɔna nɔ tsã be ame ya fia fie la adzoglasue ame ya hasitɔe ame ya wa ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ tsakowo ɖina eya kple kemewo ɖo ŋkɔ kpatakpata fie sia zã ya me numɔ katã wodzo God will make hallelujah you a new Mawu instrument ana that will atrɔ build zu your dɔwɔnu community and yeye build your tribe aɖe and vi build na your ƒomewoa nation. You aɖe will vi na have a dukɔwoa kple positive edu practical bliboa mark katã in the le world Yesu in Kristo ƒe Jesus' name. ŋkɔme. Therefore, if any man be Eya in ta na ame aɖe le Christ, Kristo he me is la, a new eya nye creature. nuwɔwɔ yeye. Old things are Kɔxotɔ la passed nu va away. yi. Behold, Kpɔ ɖa, behold, kpɔ ɖa, behold, kpɔ ɖa, behold kpɔ ɖa in your life, le agbewo me. behold Kpɔ ɖa in your family, le wò ƒomea me. behold Kpɔ ɖa in your character, le wò de. behold in Kpɔ your ɖa life, le wò agbenɔnɔ me la. behold in Kpɔ your ɖa language. le wò nuƒoƒoƒo All me la. things Nuwo have katã become zu ɖeke new. yeye. It's time for it to happen. Gamea su be It's wòava me. time for it to Gamea happen. su be wòava You me. will not miss your chance Mebe ne ɖe tonight. It is mɔnukpɔkpɔ fie sia time for tɔa it to mayi happen. do le Yesu ƒe ŋkɔme. Bowed Me and sia me ne eyes bɔbɔ ta closed. ne mia Heads ŋku. bowed Me sia me ne and bɔbɔ ta eyes ne mia mia closed. ŋku. The Lord Aƒetɔ la has come to liberate you. eva be yeana navo That evil, gbɔgbɔ that vɔ̃ ma personality ame that baɖa has ma been driving yi you ke here, driving le you le there, le le nyamawo dragging ɖe you nu here, pulling you adɔn yi afi down, aɖeke and adɔn yi go taking kemɛa your dzi life ena be like the agbe wòa life ŋutɔ of katã a mentally ɛ ɛ ɛ deranged ele man, kɔ abe woman. etrɔ zu The Lord aɖaʋatɔa has come to liberate fie you. sia Yesu la All nana the things vo you've been doing nu yiwo katã that the nèwɔna devil has been ye making you do, a- a- and you abosam thought ɖo you nɛ were na wò just be an wɔe la independent wɔe la person, but it's the wɔe la devil. The Lord wòtrɔ will ya liberate you fie sia tonight. aƒetɔ la aɖe ga o Liberation. Katoto la va na wo. Liberation. Katoto le va na wo. Liberation. Katoto le va na wo. Heads bowed and eyes Me closed. sia me ne bɔbɔ ta. This Miamia ŋku. supernatural liberation tonight. Mawu ƒe Wherever you katoto are, ya. you raise up Mawu your ƒe hand. gaɖeɖe ya. Fi The ka ke Lord ne le. is there Le now. radioa gbɔ. Call upon the Le Lord while he's dɔwɔƒea. near. Le afi ka ke And ne le wo. you repent Kɔ asi and ɖeka ɖe dzi. turn while the Kɔ asi ɖeka ɖe dzi. opportunity there Elabe right mɔnukpɔkpɔ wònye. now. Mawu And nɔ the le Lord fie is si ya. saying, is Aƒetɔa le here dzidzim tonight be to ɖe deliver, ye le to teƒe ya liberate, fie to si ya be forgive and to yeana save you. na vo Wherever you are, raise yeaɖe up ga that o. hand there. Fi God ka ke ne le bless ya you. kɔ God asi ɖe bless dzi. you. Kɔ asi ɖe Tonight dzi. is your night of salvation. Wo fie sie If ya. you're raising up your Ne hand, kɔ asi ma you ɖe stand dzia. up. Wherever Ete you tso. are, you're raising up your Tso. hand. God bless Fi you. ka ke ne le. God Tso. bless you. Mawu ne God yra wo. bless you. Mawu ne yra Just wo. stand up where you are. Tso le and afi you're ke ne le. telling the Lord, now I realize, now I see the power behind the sin that have been driving me and Gblɔ controlling na me. Aƒetɔ la be But azɔ me now dze si. I come to surrender. Ŋusẽ yiwo I come to katã surrender. le I tutum come to le ɖo yield nua the nam totality ye of menɔna my agbe life baɖabaɖabaɖa unto mawoa Christ. Wherever azɔ me you dze are, si wo stand azɔ up right there, azɔ stand fi up ka ke right ne le there. You gaƒoƒo tell the veve ya me la Lord, Lord Jesus, kɔ asi say dzi it. Lord gblɔe nɛ be Jesus, aƒetɔ Yesu say it gblɔe aloud, gblɔe Lord gblɔe gblɔe le radioa Jesus, gbɔ aƒetɔ I Yesu receive you today mexɔ ɖe agbenye me as gbe my savior. be nanye ɖela I nam receive you today mexɔ woe gbe as my liberator. be nàtu And kam I give eye myself, metsɔ ɖokuinye I give myself metsɔ ɖokuinye na wò unreservedly Keŋkeŋ. unto you. I cannot change myself. nyemate ma trɔ ɖokuinye I o cannot liberate myself. nyemate ma ɖe ga ɖokuinye And o I pray Yesu with medo your gbe ɖa power, be tsɔ wò you ŋusẽ liberate me va tu now. kam And all those evil things eye I nu have done, baɖabaɖa yiwo katã I've mewɔna been tsã la driven to in the past, yiwo mewɔna Lord, tsã I aƒetɔ turn. metrɔ Have mercy on me. kpɔ nublanui nam Pardon me tsɔ kem abundantly le agbɔsɔsɔ me and bring a new change eye he into tɔtrɔ my yeye life. de nye agbe me Transform me trɔm so that I will never ale be bena as I've always been. nye maganɔ abe ale mele tsã Lord, ene I o believe. Yesu mexɔe se Thank you, Lord. aƒetɔ akpe na wò I am gblɔe saved. be mekpɔ ɖeɖe I am forgiven. mekpɔ wotsɔ nu vɔ̃ nyewo I kem am taken out eye wokɔkɔm from the dogo hand of the tso devil. abonsam And I ƒe come lɔme now, I become eye azɔ a la child metrɔ of zu God. Mawu ƒe vi Old things nu passed xoxowo away katã now nu va yi from my life, le agbenye me from my behavior, le nye agbenɔnɔ me from my character. le nye ede ede me Because elabena Christ now Kristo lives on the inside azɔ of me. le fia ɖum And he'll le make me menye to be in the eye right ana mind be and go the right emonye direction. akɔ ye In manɔ agbe Jesus' nyui na name Mawu we le Yesu ƒe pray. ŋkɔ dzi míedo gbe ɖa le Keep on standing. nɔ I'm going tsitre to pray mato for gbe you ɖa ɖe now, ta wò azɔ Father. fofo In the mighty name of le Yesu Jesus, ƒe ŋkɔ sesẽ ma I dzia pray medo gbe ɖa everyone be ame who has sia ame turned yi from the ke past, trɔ everyone tso who tsã has ƒe agbenɔnɔ me turned unto you ame yiwo katã here trɔ ɖe ŋutiwò fie sia or over the radio, le radiowo over dzi the le television, televisionwo on dzi the social media, le réseaux sociaux anywhere, dzi everywhere, fi ka le in the gaƒoƒo ya me le wide old xexe bliboa world. katã mea Lord, I pray aƒetɔ medo gbe your ɖa forgiveness will be come to nàtsɔ everyone nu vɔ̃ now ake wo in katã Jesus' le name. Yesu ƒe ŋkɔ me New life, na wo agbe yeye new understanding, na wo gɔmesese yeye new direction, na wo nukpɔkpɔ yeye new character, na wo ede yeye new behavior. na wo agbenɔnɔ yeye Grant to everyone tsɔe right na wo now dometɔ ɖe sia ɖe le the gaƒoƒo ya me grace that makes amenuveve us to live be woanɔ agbe the newness of life woanɔ agbe le yeye impart nyenye me la unto everyone. tsɔe de ame sia Thank ame you, me Lord, for the aƒetɔ answer. akpe na wo ɖe ɖoŋtsia ta Jesus' le name Yesu ƒe I ŋkɔa dzi pray. míedo gbe ɖa le The Lord has done it. aƒetɔ la wɔe na wo vɔ Say, I gblɔe am forgiven. be wotsɔ nu vɔ̃ nyewo kem Say, I am saved. gblɔ be mekpɔ ɖeɖe Say, I am changed. wotrɔ nye The ŋutinya Lord has answered aƒetɔ your prayer. ɖo kpe wò gbedodoɖawo dzi nɔ tsitre zã ɖe ya ɛɛ ate ma tsɔ wò nɔmbawo Ɛ wɔ ame ma yi ke tsɔ agbo na Yesu fie sia tsɔ wò nɔmbawo tsɔ ɖo ɖa mi le radioa dzi le You gaƒoƒo are ya me. forgiven. Ɛ God bless Mawu ƒe you. ame la gatrɔ Feel va the zã ɖe ya slip that the eva do counselors gbe will ɖa ɖe give mía to you. ta eye So we'll be able to help you abosam ƒe babla further yiwo to keep your katã faith. me nele la wo Fill katã it la kaka correctly. le zã ya me. Eya Your ta name in mí capital le letter kpewò be ne fie sia and netsɔ agbo your na phone Yesu number. alo netsɔ Write agbe it na Yesu le correctly. ɖoɖo ya me vɔ me kpɔ tsɔ ŋkɔwò tsɔ ɖo Give ɖa us mí the oa description nɔmba yiwo míana fifia of your ete ma tsɔ address ŋkɔwò kple adresse yiwo ke tsɔ ɖo so ɖa that we can le help you 99 better. Counselors, 99 let's spread everywhere. 36 75 Remember to always go Togocel, towards the back, 90 far to the back, towards the gate. 27 Remember to go behind 34 the children hall. 87 Remember to go to the car park. 90 There are 27 a lot of people there. 34 Big crowd there at the car park. 87 Please 99 fill the forms correctly. 99 And 36 remember, 75 tonight is Ate ma a tsɔ great ŋkɔwò night that God is going ɖo ɖa to do something in your life. atsɔ Your adresse mountains are bɔ going ɖe to roll ŋuti away. alo So ete ŋlɔ nu ɖo be ɖa le nɔmba talking yiwo to mi yɔ God dzi fifia as you are atsɔ seated or ŋkɔwò standing. keŋ Tell tsɔ the ɖo Lord ɖa that tonight I eye must mía katã give míakpɔ my dzidzɔ testimony. be newɔ People have been nyametsotso giving nyuitɔa testimonies. Tonight is your own ewɔ turn. nyametsotso You are nyuitɔa le online. fiesia Please be netsɔ wò agbe na connect with Jesus Yesu by hallelujah clicking etsɔ the, wò the agbe link na online and Yesu fill le the form. fiesia Fill the etsɔ wò form agbe online tsɔ na and dela submit. etsɔ agbewo Those tsɔ na who are katula listening over the etsɔ radio agbewo tsɔ na or ame si television, ke wɔna you me also ablɔɖevi use the number ame si ke nana wo on the vona screen tso abosam ƒe to send kluvinyenye me la us SMS eye or netsɔ wò agbe WhatsApp na le message fiesia with your ta name dzi le mía dzɔm and your dzi le address. dziƒo dzɔm We ɖe ŋutiwò will le reach out nyamesoso to nyui you. yi ke newɔ le fiesia Please, ta wò counselors, ŋutsu ma wò ensure nyɔnu ma that wò sɔhɛ correct bi ma information is given to nyametsotso you. nyui yi ke ne And wòtrɔ as ya they give you the Mawu ne yra information, wò ɖe go dzi ta wò through it ŋkɔ kple and wò ɛkɔ yi you ke me are nele certain that wò everything is nɔmba correct kple wò before you adresse hand wo it katã over to your atsɔ ɖo ɖa le supervisor 99 in your segment there. 99 36 75 Let counselors 90 27 who 34 have, who have finished from their own 87 cluster zã ɖe ya or segment Mawu ƒe move amea to atrɔ another va place. eye The Mawu children ato church, edzi eye aso kawo katã le back ŋutiwò of the children church, aŋe kɔkutsi mɔwo where katã the le kɔ na wò languages are. avo Please get there. avo It appears maganye nothing is kluvi happening there. ne abosam o Please get akpe ne Mawu to that place be wòtrɔ ya and ewɔ nyametsotso you nyuitɔa can see many hands azɔ are ne up tsɔ there nɔmba waiting kple for forms. ɛɛ You see ŋkɔwo it tsɔ over ɖo the ɖa camera nɔmba there. yiwo míena dzi vɔ la So please ate ma yi ɖe let gbedodoɖa dzi azɔ counselors go akpɔtɔ there. anɔ gbe dom All ɖa workers, anɔ dzra ɖo be please join aƒetɔa as ne usual kasi yeƒe agbe so le that this fiesi ya counseling session Yesu ne will do be go kpakple o hastened. Yesu ado Keep go on kple o praying and talking le to God fiesi ya le because Yesu this Kristo is ƒe ŋkɔme. another night, a night to be remembered, a Zã ya night that God will fiesi ya nye supernaturally touch you, zã ɖe yi ke Mawu ŋutɔ ya a kasi o night that you will share your testimony. eye Hold aɖi on to God. Remember, ɖase this is the second to the last night of egbee this nye crusade, and you ŋkeke cannot go yi back ke do ŋkɔ na without your etsɔ be miracle. ŋkeke mamlɛa Very ye soon, the magate man ma of tso God will come fiesi ya up to esi ke declare mexɔ the word of katutu authority o esi ke maxɔ that Mawu will ƒe roll asi ka na me away o every mountain Hallelujah. in your life. eto ɖe kpekpe yi ke le agbewo be ŋkɔ la Counselors, Yesu aɖe let's wo be katã fast dzo about it. le zã ya me As le you Yesu are ƒe ŋkɔ filling me the forms, le Yesu ƒe ŋkɔ me check through to make sure that correct information is given. mina nɔmbawo yiwo dzi miate ma tsɔ miaƒe ŋkɔwo Those who cannot kple write, help them to write. miaƒe adrɛsiwo tsɔ ɖo ɖa And le those who can write, 99 as they write, you check through it. 99 36 When you 75 finish, remain 90 standing there because 27 you are going to 34 bring out those 87 that God will touch tonight. zã ɖe ya la Did you hear le that madidi testimony mea that we aƒetɔ la had atrɔ va before the message? Mawu ƒe ame la The atrɔ sister va that gave the testimony eye ado that gbe ɖa ɖe mía bones ta Ye began to aƒetɔ la rearrange. akasi mi. And she started Aƒetɔ la hearing do the go kpakple mi noise of the eye bones coming katutu together ava na wò. until Gaɖeɖe every bone ava na wò joined. le And she Yesu rushed Kristo for ƒe an ŋkɔme. x-ray. And you saw the x-ray practically being shown unto us by the medical doctor. Tonight is your own night. Mawu le dɔ Practically dzi. something will happen in your life Mawu le tonight nukunuwo le in amewo ƒe agbe Jesus' me. name. Eye fiasia Have an aƒetɔ la expectation that akasi wò God hã. will do it for Kpɔmɔ you. kpɔmɔ kpɔmɔ Counselors, be Mawu ye wɔnɛ. when you are through, you Amegbetɔ wave ye your wɔnɛ o. hand Mawu at ye me wɔnɛ. here. Kpɔmɔ le fiasia be Mawu You are awɔe. through from your Yesu la segment. kasi ye Please le wave your fiasia. hand so that we will know Nɔ that you do are gbe ɖa, through. nɔ gbedodoɖa dzi. Zã ɖe ya gbedodoɖa Those who are tso through Mawu from the ƒe front here, amea gbɔ please la get to the back. ava me. Don't Eye forget the language gbedodoɖa ma be section gbedome enumake and la don't leave out hallelujah anyone. nukunuwɔla They are va me. passionate, you see them, Nukunu even adzɔ. before, as they are waiting for you to To yi reach ke them, their hands ʋuʋua are still ase up. nu. So ensure Ŋku that yi ke gbã you la reach kpɔ out nu. to every one Afɔ of them. yiwo katã kplibɔa What is aƒetɔ la da happening gbe wo me. now is the greatest miracle that can happen Nukunu to a human gãgãwo, being. nukunu gãgãwo Heaven is rejoicing. le va me. The Le tsɔ angels are agbo na rejoicing. Yesua. Nukunu The gãtɔ ye saints ma. of God are rejoicing. Mawudɔlawo le dzidzɔ That kpɔm. names have been Mɔva me written kɔkɔewo le dzidzɔ in the kpɔm book bena of life. woŋlɔ ŋkɔ ɖeka ɖe Be agbegbalẽ la preparing your me. mind, your Hallelujah. heart. Dzra ɖokuiwò ɖo Prepare yourself for a great touch be of Mawu God ne tonight. kasi wò. The Gã Lord ɖe is about to ne liberate kasi you wò ale gbegbe le from fiasia. every Eye hand of aƒetɔ la the devil. ade The a- a- chains a- are going to be atu loosed. ka wò. The Aso yokes kawo are le going dzi to be broken. Kɔkutsiwo Your katã burdens are aŋe. about to be rolled away. Hallelujah. Those mountains Ye are going to be crushed. eto yiwo katã Pray with wotsɔ ƒo xlã expectation. woa, I told Mawu ƒe you, ŋusẽ la gbã whatever you are toawo. asked to do, do. Begin to walk when you're asked to walk. Nu ka ke woabia tso asiwò be wɔ le Pray. gbedodoɖa megbedome la, wɔe. Those who are counseling, please, let's be very fast. And when you are done, Zã ɖe wave your ya hand at me. Mawu ƒe amea atrɔ ava na gbedodoɖa. There are some hands up. If you look at the screen, there are hands up there. And that side is towards the children's church. Please, counselors, God bless you. Those who have finished, move to that area behind the children's church. Ensure you pick everyone. And our language interpreters, ensure that all the people in your section they are, they are attended to. If you are listening over the television, over the radio, please look at the screen. Miabe yiwo katã le Click the dotomi link or le use the fie number ya on the screen le to dutoƒe give us mawunyakaka SMS or tɔxɛ ya mea WhatsApp message mi le and kpɔmɔ put your address be there miatsɔ and your phone miaƒe number. adrɛsiwo The number kple is +234 nɔmbawo 91 5 aŋlɔ 4 nu ɖo ɖa mi kple ana 4 miabe 4 ŋkɔwo miabe yiwo tso 9 miabe agbe na 2 Kristo le fie 6 sia 3. I pick it again. eye Plus 2 mina 3 nɔmbawo va yi 4 la nɔmba mawo dzi 9 1 mia ate 5 ŋu 4 atsɔ 4 4 miabe ŋkɔwo kple 9 2 miabe 6 adrɛsiwo 3. ke tsɔ ɖo ɖa le. Counselors, Nyame fifia ye wɔ ne va ƒo ɖa dzioa if you are done, eye wave your hand. ne Wave your ne hand se at mia me so ŋkɔa that we can see. ke Those at the front here, they are eh, done. míele Towards the middle, keke kple godo abe dutoƒo if you are nyanyui done, kaka can ƒe you ɖoɖowo wave your hand? gãtɔ ɖe me ke Towards the egbe children's church, kple etsɔ kɔa ɖoɖoa le if nuwu you are ke done, please wave your hand. eye amiame yiwo le radioa gbɔ And koko tsɔ towards miabe agbewo na my Yesua left hand side behind the mixɔe se hã choir, be mitsɔ miabe ŋkɔwo if you are done kple there, miabe wave your nɔmbawo hand keŋ also. kple miabe adrɛsiwo tsɔ ɖo ɖa mi le madzidzi me la And Mawu far, ƒe amea far, ado Towards gbe ɖa ɖe mía ta My left hand eye side up katutu there. If you are done, also gaɖeɖewo wave your hand. nukunuwo katã le me va ge Be elabe preparing míaƒe yourself Mawu now. medoa Very kpo nu o. soon, the rain will Yesu begin nye to fall. eyama etsɔ Very soon, nenema ke you will hear egbe shouts of tsɔ yi ɖe miracles everywhere in the hall mavɔmavɔ. here, in the, Etsia temple, in the, ɖo in vɔ the ground, on the ground here. nukunu be Very tsia soon, ɖo vɔ you will hallelujah see people jumping ele up. dzadza ge Very soon, etsia le you will dzadza see ge mountains nukunu be rolling away. tsia Remember, atsa kɔ ɖe woagbe dzi today is the le second to fiesia the last day of this Yesu crusade. Kristo ƒe ŋkɔme What Le Yesu mountain have you Kristo ƒe brought? ŋkɔme. You will not go back with them. And I want you now Agbake to rise kakae up on nye your agba feet nèdro va la and let us aleke welcome the ke servant of agbawa God da to le release the hã miracles upon our lives. ŋusẽ le Mawu si aɖe o Praise the Lord. hallelujah Miracle coming to you there. nukunu dzava dziwò kpɔ le Liberation fiesia coming to you gaɖeɖe there. gbɔna gbɔwò le fiesia Every sickness and disease dɔléle will be kple rolled lãme away gbegblẽwo from katã tonight tonight. Mawu aɖe wo ɖa le wò agbe me Every mountain eye eto will move away. ɖe kpekpe la aƒetɔa When you hear aho the final ne ese amen, amen you kpɔ check tsia up kɔ la yourself, do open ɖokuiwò your kpɔ eyes if you are blind, ʋu ŋku you will ne see. ŋku gbana akpɔ nu Deaf and dumb will hear and eto speak. kple The lame anya will rise aɖemumutɔ up and walk. ƒo nu And ase any nu internal problem, bafawo everything azɔzɔli will be cleared away. eye kaka ɖe kpekpe Raise up one hand yiwo katã le and agbome you la lay the ɖo ŋuti other la vana hand kɔ on wò asi yourself. ɖeka ɖe dzi And remember, ada asi ɖeka when we ɖokuiwò dzi mention the name of ɖo ŋkui be le Jesus, míyɔ Yesu that ƒe thing ŋkɔa must go away from there. kaka ma ato go aƒo ta Are you gbadzo le ready? agbe me esɔgbe ya Lay the other hand on kɔ yourself. asi ɖeka ɖe ɖokuiwò dzi Father, fofo in Jesus' le name, Yesu ƒe ŋkɔa me I bring everyone mekplɔ ame over sia ame here, ke le everyone in ŋkɔnye all the sem locations, gaƒoƒo ya me everywhere, all le over the radiowo world. katã dzi I le bring keke them bliboa before katã me la you now. mekplɔ va ŋkume na o Liberate medo gbe ɖa everyone be in de Jesus' ga ame sia ame name. le Yesu ƒe ŋkɔme Any evil personality, ayi gbɔgbɔ vɔ̃ evil ɖe spirit, gbɔgbɔ baɖa ɖe evil power, gbɔgbɔ bliba the ɖe devil, yi any ke nye demon satana tormenting yi any ke le life, do I funyafunya ma ɖe command, ƒe agbe me ɖe come gbe ɖe out in gbɔgbɔ ma dzi Jesus' do go le afi name. ma le Yesu ƒe ŋkɔme Spirit of insanity, adaʋa gbɔgbɔ I command you meɖe gbe there. ɖe dziwò You cannot remain magate there nɔ ame ma when ƒe you agbe me o hear the ne name nèse of Yesu Jesus. ƒe ŋkɔ Come out in meɖe gbe be Jesus' do name. go le afi ma le Yesu ƒe ŋkɔme Every swelling in your body, nutete ɖe kpekpe nya ƒe lãme le ve goiter, nutete le vetome hernia, ekpo le dzime elephantiasis, alo afɔ or the eye swelling of lolo cancer, alo I akplolidɔ ye command, alo be cancer healed in medo gbe ɖa Jesus' be miaƒe lãme name. ne haya le Yesu ƒe ŋkɔme Those blind eyes, ŋku yiwo gbã Jesus is touching Yesu your la eyes ele now. kasi mi le fiasia Receive your sight. mi kpɔ nu azɔ Receive your mebe sight. kpɔ nu azɔ Confirm the opening of their eyes in do gbe Jesus' ɖa be name. ŋkuwo ne ʋu na wo le Yesu ƒe ŋkɔme Deaf and dumb spirit, eto I yiwo command you, ku kple come aɖe yiwo out. meƒona na wo me de se ne Lord, gbɔgbɔ I ma pray they do go le will wo me hear and they will begin to speak medo gbe ɖa be clearly woaƒo in nu Jesus' woase nu name. le Yesu ƒe ŋkɔme And those who have had accidents, ame yiwo katã dze the afɔku bones were broken, dzabe ƒuwo ŋe any part of the body, eye nyabe I pray ŋutilã that the be hand of the teƒe Lord ɖe will touch your le se broken veve na mi la bone. Mawu ne kasi mi fiasia Lord, mend their aƒetɔ medo bones gbe in ɖa wobe Jesus' ƒuawo ne name. tsa na wo le Yesu ƒe ŋkɔme I pray for those who have arthritis, ame yiwo those who are katã dead paralyzed tsapetsape in be any dɔ way. ame yiwo I katã pray kplibɔ power medo gbe from ɖa heaven. Mawu ƒe ŋusẽ Liberating power from katoto ƒe heaven ŋusẽ ne ɖiɖi will va touch ne all those kasi withered parts of the dɔ body nɔ and mawo paralyzed katã be parts. teƒe Rise up and eyiwo walk in kplibɔ le Jesus' tsapetsaƒewo katã le name. Yesu ƒe ŋkɔme Pile, you are healed in medo gbe ɖa Jesus' be name. koko be dɔ ma ne vɔ na wo le Yesu Ulcer, ƒe you are ŋkɔme healed in abi Jesus' dɔ ma ne name. vɔ na wo le Yesu ƒe ŋkɔme And cancer, you are healed cancer in be dɔ ma Jesus' ne vɔ na name. wo le Yesu ƒe ŋkɔme Any condition of your body that nɔnɔme is ɖe that kpekpe makes yi you ke to me know ye you're sick, wò you are you ŋutilã have le any fifia yi ke disease, le the ɖe hand fia of be the Lord touch your dɔléle ɖe le eyes now. agbomea aƒetɔ be asi ne va dzi Be o healed. haya Be made whole. mebe wò lãme ne What you sẽ are not able to do nu si ke before, metɔ na tsã o you la will do in the awɔe strength of the azɔ Lord in le aƒetɔ be Jesus' ŋusẽ la name. me le Yesu ƒe ŋkɔme Lord, aƒetɔ everywhere now, fi sia fi right, le miɔ front, Le ŋkɔ. left, Le ɖusi le le far ɖusi away, le adzɔge in ɖa. all those Le halls, teƒe in the teƒe didiwo language section, le afi sia afi radio, yiwo radio dzi television, social television dzi media, réseaux touch sociaux dzi everyone. akasi ame sia ame. Liberate everyone. De ga ame sia ame. Set everyone free. Ame sia ame ne trɔ zã Confirm blɔ it ɖevi. now in Do every kpe dzia life. zɔ le ame sia ame ƒe agbe Jesus' me. name I Yesu ƒe pray. ŋkɔ dzi míedo gbe ɖa le. You have got it. You have Exɔe got it. eva me na Now wo, eva you me na wo, have eva me na wo, a eva me na wo. testimony. Aɖi ɖase You azɔ have got it. le Yesu ƒe You ŋkɔ me. have got it. And you Amen. have your testimony now. Check it up, check it up, check it up, check it up. When you discover your miracle, Menye be shout for nukunua dzɔ le joy. aƒea me ɖaa. When you discover your miracle, Nukunua va me le shout aɖo for me. joy. Le radioa gbɔ Remember what fi ke has ne been le. happening here? Wo ya ta I'm almost nenye be losing the aƒetɔa ewɔ count nukunu now le wò of agbe me deaf le and fiẽ sia. dumb. Eya And aƒetɔa even those who have kasi not wo been able to le give their gbedodo testimonies. ɖa wòtrɔ sia tɔ mea. Tonight is your own Ate ŋu atsɔ time. ɖaseɖiɖiawo The ɖo ɖa unprecedented le is happening now. 96, Hallelujah. Bring them out as it is happening. Counselors, remember I told you don't leave them, don't leave them. Stand there Emanye as these Togosel. are happening. Ate ŋu They atsɔe bringing ɖo ɖa them le out. Move dzi 99 Shout of joy everywhere. 99 Shout of 36 joy at the back. Shout of joy to my right. 75. Shout of joy Alo towards míaye the le gate ʋegbe me there. bla asieke vɔ Shout of asieke joy everywhere. bla asieke vɔ Do you asieke see? Do you see bla that tɔ̃ man vɔ ade jumping and bla jumping andre and vɔ dancing? atɔ̃ alo Something is ayɔ le happening already. togosel aɖi ɖase tɔ ɖo ɖa Outpouring. le Outpouring. bla asieke It happened yesterday bla and ve vɔ today andre is going to be greater. bla tɔ̃ It's vɔ happening ne already. bla nyi vɔ Oh, look at adrelia him. Look at ele him. va me Jumping, ele va me jumping, jumping, bafawo le jumping, tsikpo le jumping, tsikpo jumping. le tsikpo le It has zɔzɔli happened. ele va me Check yourself, check ele va me yourself, check tɔ yourself. ɖokuiwo kpɔ Whenever Yesu you see wɛ your vɔ miracle, Yesu wɛ give a vɔ shout of joy Yesu wherever wɛ you vɔ are. medo akpo nu ewɔe na o eya ta It's happening do at the dzidzɔ back. li And when you hear eye them or you see natsɔ them, wo ɖaseɖiɖiawo please allow ayɔ them to come radioa out here nɔmba yiwo míeyɔ and make fifia way for ne them. atsɔ wo ɖaseɖiɖiawo tsɔ ɖo Sit ɖa aƒetɔ ne patiently yra and o hear the wonders of God elabena tonight. ewɔ nu Don't be in gãgãwo a hurry. na mí Hear the le wonders of God fiẽ sia. tonight. Second to the last day of the crusade, you must listen to the testimonies of tonight. Keep checking yourself. Check yourself. Check that swelling is gone. Check that bone that is disconnected is connected now. Check yourself. You came on wheelchair, rise up now and begin to walk. You brought any deaf and dumb, speak to them now. They will begin to hear. Check yourself everywhere. Check yourself. If you Fi sia fi, fi sia discover fi, your fi sia fi miracle, ke mi give le la a shout of joy. mikpɔtɔ nɔ do nya ɖokuiwo Give a kpɔ shout of joy. elabena Give dzidzɔ a be shout of fiẽ sie ya joy. dzidzɔ be fiẽ sie ya Blind eyes, aƒetɔ le open your le dɔ eyes dzi now. The power has been Yesu le released. dɔ dzi hallelujah Open your eyes Yesu now. le The dɔ dzi le power fiẽ has sia been released. ŋku yiwo gbã Right to the back, eto yiwo ku wole right se to the nu front, to my mumuwo left, le ƒo nu to my right. It's bafawo le happening tsikpo le already. zɔ Bring azɔli them out. me yiwo Bring nye that one out. aɖabatɔwo le Bring them xɔ out. katoto Interviewers, let's aɖabatɔ begin le to xɔ interview katoto them eye immediately ame ma yi ke because lé we aɖabatɔ want to mikplɔe take da ɖe aƒe me testimonies eye tonight me ŋkume and go mekɔ back nɛ oa with fie the sia joy of the Lord. trɔ ye gbɔ le xɔa me doe kpɔ ŋkume kɔ nɛ eye nàɖi ɖase le abe nukunu dzɔ le aƒea me vɔ eye nàtsɔ wò ɖaseɖiɖia ɖo ɖa bla asieke blaeve vɔ adre blatɔ̃ vɔ ene kple blanyi vɔ adrelia dzi ate tsɔe ɖo le move bla asieke vɔ asieke bla asieke vɔ asieke blatɔ̃ vɔ ade blandre vɔ atɔ̃lia aƒetɔ la ne yra mi. Thank Check yourself. Keep checking. Keep checking up. Keep checking up. Check up. Check up. Your miracle is there. Open your eyes and see. Rise up and walk. Check the swelling. It is gone. Check that pain. It's gone. Check that short leg. Is growing out now. We have witnessed different miracles from the first day, and there are miracles going on in the congregation right now. Counselors, stand by them and bring them out. And bring them out. Let's be preparing very soon for the first person to come and give testimony. Keep on checking. Keep on checking. Keep on checking. Keep on checking. See it done. See it done. See it done. See it done. And rise and come forward. Rise and come forward. Check up. Check up. Check up. All the people you brought, check them. Put the word of faith in their mouth now, in their heart. Tell them, rise up, it is done. Begin to hear. Begin to speak. And as you see the miracle happen, give a shout of joy anywhere you are. We are going to take the first testimony now so that we have time to take enough. Please, the first testifier. Why, they are, why that one is giving testimony, keep on checking because your miracle is already there. Your miracle is already there. See the way the woman that came with that stick is coming up and climbing. I want to hear your clap offering for the Lord at this time. Listen, listen, you are going to see. See what God has done. That stick will not go back with her anymore. And your crutches will not go back with you anymore. Your mountains will not go back with you anymore. Let's listen to the first testimony. Praise the Lord. Praise the Lord. Dr. Godwin Amedu is my name. I'm a medical practitioner. I have here a mother that has a testimony to share with us. She will say it in Pidgin. She has what we call in medical parlance chronic osteoarthritis for 2 good years. She has been battling with it and has visited some hospitals. And then by the grace of God, as she came to this crusade, the Lord rolled away. She was using the stick, as you can see it in my hand, but the stick, she has now left the stick. She can walk by herself. So, Mama, can you tell the global audience what the Lord did for you? Praise the Lord. The Lord is good. All the time. Yes, I've been there now two, now, I been there for house now 2 years. I know they work. They leg they sick me, only nothing like this. I work, I go hospital. When I go hospital, they give and they say something not be. When I go there, they say something not be. I say, okay, I swear something not there. And here say my big man they come for this side, for this when I church for here. I say, I swear they come, better make I go. I go follow na ye. I don't feel follow na na. The one way where they look, only the one look give only more, only the thing where we chop. Better me I go see how the thing where is there whether not true or not. But I not say Jesus is there. I not say as well the man they call now the person where they know everything. I say now Lord Jesus. I say now you. I say I go go for elect. I will go for when I for here now for when I leg. I go there for day for day. How many days I go sleep? I go be. And so that will not the thing where they for my leg. Now you where I come and sleep for here. I come sleep for here. No, they say I can't sleep for here now. Say I not love you people. So, Mama, God has done it for you. God has done for me now. God has done it for you. And you are healed and you are well. And you are going back without that stick. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Put your hands together, everybody. I say, put your hands together. Osteoarthritis, 2 years. Mama said she was not walking without the aid of that stick. And Mama is now walking without the stick. Mama, God bless you. God bless you. Next testifier should be coming out. Next testifier. Please keep checking yourself. And anywhere you see your testimony, Ɖaseɖila shout of bobo miracle. afi sia afi si ke ne le eye wòdzi be yeaɖi ɖase la, do ɣli be nukunu. Next testifier. Next testifier. Ɖaseɖila bobo. Grace Yeƒe Pius. ŋkɔ nye Grace She Pius. has been battling with what we call secondary subfertility since 2011. But 2014, her situation changed at the, at, a, at the Taraba Crusade of 2014 with our general superintendent. After the prayer of the man of God, she had two angelic visitation in her dream. Let her tell us the rest. Over to you. Mina míase Praise the Lord. mía nɔvia ƒe ɖaseɖiɖi. Hallelujah. Woakafu My Aƒetɔ. name is Grace Ŋkɔnye nye I Grace am here Bios. to return glory Meva back to the matsɔ God of bubu Pastor na WF. Mawu I was to married 2011 mía tɔ and I have gbɔgbɔmetɔa a dzi. challenge. Eye I'm meɖe pregnant srɔ̃ with ƒe becoming akpe barren. ve But wuiɖekɛa I me attend ke crusade of aɖika 214. meva to After the aɖika ɖo crusade, mete le vi I dzim o. had a dream. Eye le Man of God ƒe holds akpe another ve wuienea crusade mea, again. I was there. He Mawu ƒe preached. amea tsɔ There is two wona ushers. wowɔ He give them money to share for dutoƒomɔnyakaka people. I eye was one of them mawudɔla that I eve va collected srãm the money. kpɔ In that ezã dream, me I woke up. eye le After drɔ̃e me 2 meku weeks, so drɔ̃e la Holy Spirit speak to me that I eye was pregnant. I said no. le eƒe In 1 month later, e, I le went le for kɔsiɖa scan eve megbe and la doctor gbɔkɔkɔe confirmed me that I to was na ƒo pregnant. nam bena Here is the baby mefɔ of fu 2014. Her eye name is Faith mefɔ fu Pius. mefɔ Put fu your eye medzi hands vi together for the Lord. medzi vi eye Practical ɖevia ya testimony. metsɔ va What of ŋkume the, na mi another baby after that? nye In me your- ye nye mete dzi Where is the one dzina vi after tsã that? o. It's at the eye back. Let's nyɔnu see ya her now. edzi vi ame eve ɖeka le zɔzɔ ekɔ ɖeka Wonderful. ɖe asi woakafu aƒetɔ And this is, praise the esia Lord. esia And this ye is nye crusade of eye esia nye eƒe 2021. e akpe So ve if you need ye more, ne more will ƒe come for you. dutoƒomɔnyakaka kpɔ ɖa Keep e, checking yourself. enu Keep checking yourself. gãgãwo la Practical dzɔ le woa miracles gbe me happen do on this ɖokuiwo kpɔ field. do ɖokuiwo kpɔ Anytime our Father in the nukunu Lord gãwo steps to this dzɔ place. dzɔ edzɔ le And woa gbe me tonight, esia si ke you have míatɔ your testimony gbɔgbɔmetɔa already. Let's va have the next testifier. Please keep checking va yourself. kplɔ ta And let's be do bringing gbe ɖa them ɖe ta la out. nane dzɔ And eya ta as do it ɖokuiwo happens, kpɔ let's hear the shout of eye joy mida all mina over. míase dzidzɔɣli Next le testifier. Next teƒe testifier. vovovowo Hold it, hold it. ɖaseɖila bobo. Hold it. Next testifier. Hold on, hold on. Here we have beside me Margaret Zachariah. Eye Margaret She's here to Zachariah. testify of Ele peptic teƒe ulcer sia disease for be one yeaɖi good year. ɖase ku ɖe And when she came here, she has been battling with it. But when she came Eh, here on Thursday, after the prayer of the Wise man of be God, dɔ eye what be she le could not wise eat, be what do she could not take, eye everything she could now ye take mate them ma now. So ɖu everything ye mate vanished ɖu away anu after ye the prayer of mete the man of nuna God. tsi o ke Margaret, you can mɔ share ƒe ame your ƒe gbedoɖa testimony. megbe la Praise nu the sia Lord. nu ɖɔ ɖo ye yeate ma ɖu nu ate ma Praise wɔ nu the sia nu Lord. woakafu Hallelujah. aƒetɔ Ina ba da shaidu abin da Allah ya yi mini. ele dzalingo ƒe gbe dom emegbe mía ase Na yi agblɔe na ciwo mi ulcer last year January na an kama mini asibiti uku a yi mini jinya ban warke ba ayi ayi ban warke ba Allah ya zo ya taimake ni ya salame ni na je na zo na gida ciwo din bai bar ni ba in sha magani na sake dawowa in sha magani na sake dawowa na sha wahala burkunu ba na ci abun soyayye ba na ci kunu zaki ba na sha na sha wahala Allah ya taimake ni akwai lokacin da January wannan kuma ciwo ya fara tashiwa na ce shaida yana kariya ni ba zan tafi asibiti ba yarinya na ta ce mama bari mu je asibiti mana. Na ce ba zan je asibiti ba, na gaji da sha magani. Na ce bari yanzu zan ba gaskiya ma Allah yi addu'a. Amma na ga yana zuwa zai yi mini addu'a zan warke. Lokacin da mun fara addu'a, saboda manogo yana zuwa, na yi addu'a, na ba da gaskiya, na ina tashi da dare na addu'a, ina zuwa na addu'a. Akwai lokacin da mun zo kwambasa na mu yi addu'a sosai. Manogo ya ce mu yi addu'a domin zuwan shi na zai mene nake so. Na ce Allah taimake ni, ya bani karfi da gidana da yara na duka. Allah ya taimake ni. Ranar Tuesday manogo ya soka, ya yi addu'a, ya ce wai nuna hannu a sama, wai duka mu nuna hannu a sama wurin da yana ciwo, mu sa hannu a wuri. Na sa hannu a wuri, Allah ya cire ciwo na, ya yara. Na gode ma Allah Ubangiji. Praise the Woakafu Lord. Aƒetɔ be ŋkɔ. Peptic ulcer since January last year that stopped her from eating Ele all the Yusef things she loved to dɔ eat. eƒe ɖeka ya mate Peptic ŋu aɖu nu ulcer o. was Yusef be dɔ removed ma in the woɖe supernatural ɖa liberation to crusade. By the grace of dziƒo ƒe God, your gaɖeɖe ƒe miracle is mɔ permanent. nyakaka me. Next Wò person. nukunu anɔ anyi Next ɖaa. person. Míaxɔ ɖaseɖiɖa bubu. Here beside me is Martin Dogo. She Nɔvi has been Martin battling Dogo. with some challenges, for Ele some time aɖika now, aɖe me tom. having heaviness of the lower Ɣeyiɣi abdomen aɖewo me with ya. some movement in her general Eye discomfort of her nane body le zɔzɔm for le about yeƒe 20 ƒodo me. good years. And then Eye eventually she came to this crusade program eye that's va at Ibadan, dutoƒo global mɔnyakaka crusade le Ibadan. that GS, hosted. After the prayer of our general Esime ke superintendent, she Mawu ƒe got amea do gbe her ɖa la, miracle. In fact, she exɔ got eƒe something nukunu. came out, a lump of tissue came out from Nane an anal region when she went, to ease nane herself. do So, go le now you yeƒe can share the testimony meƒi with global eye audience. afi ma wòxɔ katsotso le. Praise the Lord. Woakafu Aƒetɔ. My name is Martin Do. Ŋkɔnye nye I'm Martin from Do. Akwa Ibom State. Metso Married Akwa in Ibom Rivers State, Gokana local government. be region me. Here to testify, Meva bena testify my maɖi ɖase, testimony, what ɖi God has ɖase do ku for ɖe me. nu si ke Mawu wɔ nam la I've been ta. sick since Mele dɔ lém I found myself in my Eye younger sister house meva here in Jalingo here. eye I don't know mekpɔ what ɖokuinye le get nɔvie ƒe me le me here the time I Jalingo. reach here. My sister they carry me go Eye nɔvie Ibadan kplɔm crusade in va her yi church. ɖe I dey go there Ibadan even ƒe to walk. dutoƒomɔnyakaka me. Could not walk Nyemate by ŋu azɔ. myself. Nye My ŋutɔ sister nyemate they ŋu hold azɔ. me Nɔvinye lé me. until I stay there. Now I dey walk. I dey walk. Eye egbe la, Man of God they pray mate say ŋu any azɔ part of esime your ke body you Mawu get ƒe amea problem. gblɔ bena Make you carry afi your sia afi hand touch am. kuxi le I le wò carry my ŋutilã hand me la, top my o wòle belle. akpɔ hayahaya. Esime At ke the time I metsɔ say nye asi da touch ɖe am like teƒe that. ma Every day ale ale I la, dey do so. ebe On mewɔe. 30th of January, we from that crusade reach home. When I wan go bath at, in bathroom, when I reach Esime there, ke I, metsi le kpa me I ko dey la, bath. Something comot from my nane bottom. I nane carry my do go hand, to remove am. E be nye like e too minyeƒe big. Whether na snake, whether na wetin, I don't know. eye nye menya o. As e big, I throw in the Eye toilet. bege tse Shout, tsi call my le tsi le sister, begin le to tsi le dance, kpa say, me. make you come look this miracle. Eye God va has do kpɔ miracle nukunu in ya my ɖa, life. My Mawu wɔ sister run nukunu le come. nye agbe Say me. wetin? I tell am. My Eye sister say megbe. where? I say don't throw in the toilet. He carry water, flush am, e no come out again. My sister dance, say praise the Lord. Eye nɔvinye God va do kpɔ nua wòdo better gbe thing ɖa for her. eye wòda That is akpe na my Mawu. testimony. Esia nye Praise the ɖaseɖiɖi. Lord. Woakafu Aƒetɔ. Where is your mouth? I say, Praise the Mebe kafukafu Lord. na Aƒetɔa. And where are your hands? I say, Praise the Lord. Mebe kafukafu na Aƒetɔ. Any strange object in your body Eye tonight nu is sia nu si gone. ke nye nu gbegblẽ Take le wò up ŋutilã and me la get ready ƒodo to me wo give your katã dzo. testimony. Let's have the next one. As we are giving testimonies, remember there will be shout of miracles all over the camp. It's usual. I'm not surprised about that. They are happening already. So get ready to share your testimony tonight. Don't be in a hurry. Next Dzra testifier. ɖokuiwò ɖo na ɖi wò ɖasia kekeŋ zã ya me ɖase ɖila bubu. Praise the Lord. Woakafu Aƒetɔ. I have here with me Sister Nasara. Nɔvinyɔnu Nasara Victory. She is a Victory. new sickler and went into pain crisis today. She was backed by the mother to the crusade. She will tell us her story. Enɔe now. kplɔe va Sister, tell us. dutoƒomɔnyakaka sia me. I am Ne- Nasara Victory. Ŋkɔ ye Nasara. I've been suffering from sickle cell for about 24 years now. Mele dɔ lém ƒe So- blaeve-vɔ-ene nye sia. I was so sick today that I couldn't walk to this Eye mele place. dɔ lém My nye mother mate ma backed me zɔn before va coming to teƒe this sia nɔ nye place. kpam va But after the man dutoƒomɔnyakaka of me. God prayed, Esime ke Mawu ƒe as you amea do can gbe see, ɖa la, I esime walked ke from miele nye that kpɔm la, back there to mezɔ tso megbe va teƒe Praise, sia. praise, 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 Woakafu praise the Aƒetɔ, Lord. woakafu Aƒetɔ. That hallelujah is too small. Aleluya, aleluya, ma Look at mesese her. I o. want Mikpɔe ɖa ele camera. zɔzɔm. Look at this lady. Look at Mi her. tsɔ Look at kamera her ɖo walking. edzi. Somebody Mikpɔ they ale si put ke at wole the back zɔzɔm to la. come here. Ame si ko kpã enua Is she kpãe va looking like teƒe somebody sia. they backed to Ɖe come mi here? mi Look at, egaɖi put your ame hands si ko together kpã for va the Lord. Why teƒe not sia ma hã appreciate awo the ɖe. goodness of God? Mida akpe na mi Sickle ƒo cell, asi kpe na Aƒetɔ. 24 years. Ele dɔ lém It ƒe is gone. blaeve-vɔ-ene ya. Mawu wɔe Praise the loo. Lord. Kakafo I na have Mawu. here Sister Patience Nɔvi Patience. Ibrahim. She is having chronic lower abdominal pains for 6 to 7 years now. Ele ƒo But today something ƒo happened. do Please adɔme tell nɔ your ɖum story. ƒe adre ya ye dɔléle ma le dzi. Praise the Lord. Ebe hum. Ebe hum. Ah, oh, Jalingo be gbe wo dodo. Ne ɖoe vɔa, woagblɔe ne míaɖe gɔme ne mi. Nɔvia be hum egɔme bena nukunu tɔtɔe wòxɔ ŋkunu akoŋka ke mele mɔkpɔkpɔ me na oa ŋkunu si ke mele mɔkpɔkpɔ me na ye su esi. Uru Thursday, amekinabalanu, rigid yeso. Mele uru winji throughout. Ha pastor, Pastor WF Kumuyi, Iranda Wadi, Iwa Dua to the state. Haepe muro furo waju tu medingaja after prayer medingaja. Mila nabula mana arumbula genu. Meja ne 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 se ana otom. Before mita fa unyunyo mana bula. Mo lukizir after then. Shintana yumba azanja aba yeye. Iriba dami ma shintana ukaga zirundu. Tunda ki America da kozin met ba ri crusade aru ari nyina lamang. Kaya ngan meseru to anje yigenu. Hena nji chiya so iwa ikwanim. Kuma irim ri kwa iwa yimo jo mele maza zuma machi ayi ikposho huru nyanim. Mele ning 6 to 12 mra yalla gene kan maza nguto ake mra ailang ni ko hweyim. Kuma mele throughout 6 to 12 6 to 12 ari nyina laning. Ma what to rigambra angeling. I'm very grateful. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Children of God, praise the Lord. Let's Praise the listen to the Lord. interpretation. Míase Praise the enya Lord. si ke mía nɔvia gblɔa. Our beloved sister Mía testified nɔvinyɔnua of ƒe God's ɖaseɖiɖia goodness towards her. eku ɖe Mawu ƒe For ameveve si about ke su esi. 6 to 7 years, El, she has been ƒe having adre nye abdominal pain. sia. She can't Kodome nɔ walk evem, well. mate ŋu She azɔ nyuie o. can't stand for long. Mate ŋu anɔ She te cannot do dzidzi any ɖe o. work. Mate ŋu After awɔ the naneke o. prayer Ke on le Thursday, that when she went gbedodoɖa back home, megbe le she yɔɖa started gbe la, feeling pains. But from 5 kpɔ ɖa, a.m., the pain disappeared. gbedo And since Friday, vevesesea edzo. from morning Fiɖa gbe till la, around 12, she will not eat. kpɔ That tso Friday, ŋdi Saturday, Sunday meɖu yesterday, nuwo la, and today. eye And egbe the la, pain is gone va se and ɖe gone gbe la, forever. vevesesea Gone edzo Glory edzo be to tsɔe the ɖe name of the mavɔ. Lord. Woakafu Everybody say, Aƒetɔ la gone ŋkɔ. forever. Ame sia ɖe gblɔ be edzo Say it tsɔe again, mavɔ. gone forever. Ame sia ɖe gblɔ be edzo tsɔe And your, mavɔ. your own is also Eye gone tɔwò forever. hã edzo tsɔe Check up, mavɔ. check up, check up. Do Keep ɖokuiwò coming. kpɔ, do ɖokuiwò Keep kpɔ, coming. minɔ We va, still have minɔ some va. time to Eyi hear le mía si ne testimonies. míase Next testifier, ɖaseɖiɖi, please. ɖaseɖiɖi Make it short. bubu. Praise the Lord. Mina migblɔe wa We have woanɔ here kpo. Pastor Frank on Weezer. Migblɔe woanɔ He kpuiɖe. was returning from a global crusade last Nɔviŋutsua month le and God dzinu si delivered ke him va yi from va a yi la fatal me la, accident. etrɔ tso Praise dutoƒomɔnya the Lord. kaka me koa, eva Praise wɔ accident le Master mɔ dzi. Jesus. Woakafu Aƒetɔ Deeper Yesu. Life members, praise the Lord. Agbeyotɔ hameviwo mebe Hallelujah. kafukafu na Aƒetɔ. By the grace of God, To I'm mɔ a ba veve pastor la, from another ministry. me nye pastor le habubu So, me eye last month we have total esime ke freedom. So, míe I attended dutoƒomɔnya the kaka program. si ke míewɔ va yia While on the me la, fourth day of the program, after, le the, ŋkeke after our nelia me la, GS esime ke ministered and he said mía that God will give gbekplɔla us total freedom from gblɔ every bena attack of the be Satan woa and every mílakpɔ satanic katsutu attack, to motor accident, abosanu poison or ƒe whatever. After the prayer, antrɔ dame ɖe then dame ɖe when sia we ɖe me la, closed, I was esime going ke home. míekpa míeme Then le aƒeme I yi bought a bus. When I came down, I said, let me trek since where eye I'm going it was very close at Lagos. So while I was meɖo moving mɔ at a track lane, then a vehicle was coming by my side, at my back. eye Another vehicle was eʋu coming by the aɖe front. So the one eʋu coming by the aɖe front with speed left his lane nɔ and he míaƒe hit the one by megbe my side and crushed eye everybody wòlɔ there mí into pieces. Only one girl was crying, crying. But that one there, I have to run small. So as that vehicle crushed that one, it was coming towards my side, and a force pushed me. So eye I nu just sia moved, made a move eye ʋua small, lɔ ŋkua and nu the sia vehicle ɖe passed tutu through at my back and entered inside a factory. In the night, this thing happened around 10 o'clock in the night, and there was no light. I thank eye the afi ma Almighty God eye who zu saved aɖeke me mele mɔa through dzi the o prayer meda of our akpe na general, Mawu general superintendent to because mɔ he has made míaƒe the prayer. Mawu If not that prayer, Mawu ƒe I miaƒe don't know Mawu what would nyagbɔgblɔ me happen. la ne nye meke va dutoƒomɔ ya Praise the kaka me Lord. nyemanya nu si ke la dzɔ I want egbe o to pray le for asida our me nɔvia general, asida to me la thank, I want to Praise ame the sia ɖe Lord. tutui Praise the bena Lord. ʋua Thank you mezɔ very le dzi o much, my brother. God akpe na bless you. Mawu We thank God. That was supernatural esiae nye deliverance. katsutu Supernatural katsutu liberation si ke tso is dziƒo na for wò me, Lord. We have come to be dziƒo ƒe blessed katsutua at His tɔ nye throne. yayra wònye tso Supernatural liberation amenuveve fiazikpui la is gbɔ va for na me, Lord. dziƒo ƒe I have katsutua tɔ come nye to be blessed at etso your throne. Mawu ƒe Next fiazikpuia testifier, next gbɔ va na testifier. Please, eɖaseɖila bubu interviewers, there are so many there. Taflatse, Please be very mibia fast and miƒo nu release them. kple We don't wo want to waste time so that we can use mímaxɔ the ɣeyiɣi remaining o time to listen to as sugbɔ many as eya ta possible. mibia wo nya Release, mixɔ you see, nya there's tso wo gbɔ joy everywhere, joy miekpɔa everywhere, dzidzɔ le afi sia jubilation afi everywhere. dzidzɔkpɔkpɔ le afi sia afi After this, we take online testimony. eye ne míexɔ esia la míase Great ɖaseɖi things tso are happening yaʋalawo dzi online also. So esia let's dzɔ le listen to this yaʋalawo one dzi then. míase esiawo Online, get ready and share yaʋalawo with us. Praise the ame si Lord. ko le kɔnɛte la Beside me midzra here is mia Samaila ɖokuiwo ɖo Mohammed that had just an ŋkɔ ye nye acute Mohammed attack. He could not walk 2 days back. eye But everything changed ŋkeke at vee this ya global crusade just yesterday. Exɔ Praise the attack le Lord. gbɔgbɔ me eye Praise mate the ŋu Lord. azɔ. We give God the glory. Ke Two woakafu days Aƒetɔ. ago, I woke up in the Ŋkeke ve morning ya on me fɔ Friday. ŋdzi My kae leg swelled up, so I fiɖagbe couldn't walk. eye nyemate And ŋu azɔ. when I marched my leg on ground, it's as if I set it on fire. Eye ne So me I ma can't a walk. atsi They te ɖe brought esi me me here na in ɖe zo Keke me Napep. ene. They took me in. As the prayers is going Eye on, esime and I ke believe and I receive gbedodoɖa my le dzi deliverance. yim la, mexɔe se eye mexɔ nye Praise the Lord. katsotso. Can you walk? Let's see. As you're Ɖe going ma back, walk ate ŋu azɔ. majestically. Eh, zɔ Walk nyuie míakpɔ majestically and be zɔ going back fiatɔe. now. Let's see you walk. Zɔ Yes, you fiatɔe. can see him Eh, míate walking. ŋu akpɔe. See Ele him zɔzɔm walking. fia See him fiatɔe. walking. Ele zɔzɔm Somebody that fiatɔe. came here that couldn't Amea walk ɖe va is teƒe sia walking. mate ŋu azɔ akpɔ. Ele zɔzɔm. Praise the Lord. Woakafu Let's Aƒetɔ. have testimonies from online. Míase ɖase ɖi tso yavalawo We'll come dzi. back here soon. Míatrɔ va teƒe sia Great zã ɖe. things God is doing. Togoviwo, as Togoviwo, miracles Togoviwo are mawo mewɔ everywhere. naneke na mia. Even the online Ah, Mi is not mi ɖi left ɖase, out. mi ɖi As we ɖase bring you this le testimony miabe from the subɔsubɔƒeawo. Deeper Life Bible Church official Facebook page, where Míayi va Mendy Facebook dzi. Janet is Nɔvi thanking Janet. God for how God liberated her from 8 years of issues of blood. Eye míakpɔ She nɔvi had ya this challenge Mawu and she was tsu ke enrolled for surgery le eƒe in order nyi to save her life. eƒe nyi They ƒe also said ʋukɔkɔ le she had ame ŋtsi me. fibroid. But after she had an encounter in the global crusade, Esime ke and Dr. Jesus touched her through the wòkpɔ prayer gome le of our dutoƒo Father in the yakaka me la, Lord, she is totally dɔyɔla gã Yesu liberated. tsu ke And all the ka se tsi issue wòtsu ke concerning the issue eye of blood has stopped. eʋu The ƒe fibroid kɔkɔa is no more enu there. tso. Hallelujah. Praise the Lord. Put your hands together for the Lord. Online. Eʋua mega nɔ God is doing kɔkɔm great tso things. woakafu That Aƒetɔ. Botswana is jubilating because there is Eye something happening there. ame This bubuwo is le dzidzɔ coming kpɔm from elabena ne Botswana, dzɔ. Sister Pauline Etso Okudo from Botswana, Deeper Life Pauline. Bible Church in Etso Botswana. agbetɔ ƒe And in hamea me August le Botswana. 2021, she wrote she was having shortness of breath, tiredness, and inability to walk for more than 2 minutes without panting. Eye And so she visited the efɔ ŋdzi physician kae eye and kɔa nane she discovered dzɔ ɖe that dzi her eye mate pulse ŋu azɔ ɖe rate dzi o. was between 36 and 44 per minute, as against the normal 72 per minute. She was placed on medication, and then this Eye ɖe continued till kɔdzi. September 2021. When it persisted, she was referred to a cardiologist who managed the case Wokplɔe also ɖe for 3 ame si ko months kpɔna dzi without ƒe any nya gbɔ. positive results. Eye However, in wodoe kpɔ December, mekpɔ the cardiologist naneke reviewed her o. case. A scan was done and ECG was Eye wowɔ scan conducted. nɛ nɛ. And Ke because it grew worse, she was placed on a pacemaker. A pacemaker is a small electrical device that is implanted in the Eye chest wotsɔe to de stimulate and control the heartbeat. wo wotsɔe After de this, a machine me referral bena letter was given to her and she yeƒe was billed dzia for wòate nɔ surgery wɔ in dɔ nyui. January Eye wova 2022. wɔ dɔ nɛ And then le came e December, dzinu the gbãtɔa me. great miracle explosion. If you remember, live from Lagos. And then she connected with this program online. Eye wo On the fourth keke le day lia ŋuti, of the crusade, le lia ŋuti. our pastor, the GS, he Eye testified of the woman, the 80 years míaƒe old woman who died kplɔla and came back to life. She, si her ke faith got le lifted after listening to this. eƒe And then she mawunyagbɔgblɔ hooked me up la, her faith and said, if egblɔ that bena woman could come back to life, nyɔnu she si is ke not xɔ dead. ple Her heartbeat is only having blaenyi issues. And so she eku keyed into that. eye As the ma prayers Yesu of the yɔ man of yɔ God dɔe was la going on ne that ame same aɖe fourth le day, nɔnɔme ma me la again, Mawu there is ayɔ something dɔe hã unique about that final amen. eye Upon the esime ke final amen, she felt Mawu ƒe different. ame agboea And then she gblɔ ame went for mamlɛ a la test, and it was discovered that her pulse rate had increased and normalized. It is bena now between yeƒe ʋu la 64 to 78 eʋu beats la per minute. Indeed, etrɔ there de is nyuie nothing nu that sia our nu God sɔgbe cannot eye do. All eƒe symptoms dzia gone la te until day she is healed asɔ and ʋua hearty. dzi And again, we still have another one coming from Botswana eye coming bubu up tso to you Botswana now live. hã But another wonderful thing that God did eye Mawu right there. wɔ Botswana coming up nu now. gãwo le Botswana. Praise the Lord. My name is Little Piledisho. In 2015, November, I was chopped with Eye an dzinu axe wuiɖekɛ by someone me le while on ʋuʋua duty mea on my ƒe si va left yi la arm. me la I was rushed to the hospital in Gaborone, wokɔm yi ɖe where kɔdzi some plates were put in my arm to hold the bones together. As time went on, The bones healed, but the doctor did not want to remove the place from my arm. In 2021 May, I started feeling a sharp pain, severe pain, whenever I placed my elbow on anything, whether soft or hard. I went back to the hospital, and in October 28, 2021, the plates were removed from my arm. And the doctor found out that there is a bone which has grown longer than others and moved from its position. That's the bone hurting me whenever I will place my elbow on anything. During Jesus' prayer, he mentioned broken bones that they will come together. I held my elbow, and after the last amen, we were told to check ourselves. I checked. I placed my elbow on the sofa. There was no pain. I praised the Lord for what He has done for me. He has healed my bones. Amen. I really praise Him, and Amen. I'll continue praising Him Amen. with all my life. Church, praise the Lord. Yes, we have seen the wonderful Children of God, praise the My name is Marvelous Sunday. By the grace of God, I'm born Marvelous. again. I Eye worship mexɔ at Deeper gbɔgbɔ Life Bible Church, Mele Ikot in subɔna Obon le District, Highway Group Agbodo of hame Road, ame. Calabar Region, Cross River State, Nigeria. I want to testify of the goodness Menye da of akpe God na on my Mawu ɖe life. Mawu ƒe On the ameve 11th nyagbe. of January, I woke up and felt Eye one side mefɔ numbness. The left side of my body was numbed. I dzinu could not feel gbãtɔa me la, anything. So I nye went to mefɔ the kɔa hospital and the nye doctor told me nuɖusikpa that dzi it was ƒe partial lãmetutu stroke. ye She wotona gave me bena some drugs and kplɔkplɔbɔ told me dɔ ye that I should stop thinking. eye wotona During le kɔdzi the bena last nyemegbanɔ month's tame global bum fũ o. crusade, Eye esime I received healing dutoƒomɔnya on the kaka leg si ke and va my yi la hand, me la, but the face was still numb. It was not moving, it was stiff. me me So me I told God mekpɔ that His dɔyɔ will should be done gake in my life and He should give me the grace to stop ye thinking. akpa ɖeka mekpɔ dzɔ During nyuie the power night, o. Eye le as pastor was praying, ezãme ƒe I still ŋusẽ told him that ƒe his will should be subɔsubɔ done me in my la, life. After his esime ke prayer, I dɔla touched le do my do face gbe ɖa la, and I mebe felt Mawu ɖo la wɔ movement nane there. It was no la longer dzɔ le nye stiff. agbe me. I called his sister and told Eye her that meto she should gblɔ look at bena his face when I smiled, that she le should check eƒe if it gbedoɖa will move. ame And as I mamlɛ me smiled, la, she said it's moving, nye that it's akpa no ɖeka longer, ele no dɔ longer na stiff. nu I ŋkunye say, le may dɔ the wɔm nyuie mate praise ma and trɔ glory be returned to eye God in nye ŋuti Jesus' name. nye nye Praise nya the Lord. nye akpa ɖeka si ke ku yi kpa la Edo State, makpɔ Nigeria. eʋu trɔ le sasram I'm nu here sia to nu le yi edzi testify of the nyuie goodness of the Lord in my life. ma meda akpe ne Mawu. Suddenly, early last year, I saw myself bleeding, having lower abdominal pain, very severe. Eye nɔvia After bena 10 years of menopause, le I was esime shocked. ƒewo Then ya I yi went to megaɖo the na asi hospital. anyi o. When I got to the hospital, they Eye said it was meva cancer. le They diagnosed cancer. meva le se ve le I ƒoƒo went me to wova do another ŋkɔ le hospital, kɔdzi they wobe diagnosed cancer. cancer They placed me ye on treatment. eye They wowɔ put me on cryotherapy. eye And wova le after which, wova le kpɔ they gbɔ yi. placed me on cryotherapy. They were saying, they said, "Ah, if this one did not work, he Yo said, tona "Ah, they are bena going ne to remove the womb. ne They are, esia hysterectomy. me Look at the womekpɔ result dɔyɔyɔ they le gave to me. esia They gave me me, gbɔ la they placed me mía on ɖe cryotherapy. wo They said they will vidzidɔ remove the aɖa womb if it does not work. So eye I keep on praying. I met mele my gbe meyi ɖe pastor. The gbedoɖa dzi pastor eye prayed with meva me. do go I pastor became pastor ƒe afraid gbe because ɖa gba about kple 4 doctors diagnosed the same thing. eye woto And they eye placed meto me nɛ on be nya treatment. sia ye dɔkita So gblɔ during nam the period of eye le Divine Connection Crusade, I came to the dutoƒomɔnya the kaka crusade. si ke va yi The man of wobe God was praying after his ministration. dziƒo ɖeka Then he wɔwɔ said, when prayer anywhere me we la have any problem, wogblɔ we be should afi lay our sia afi hand. si ke mi And I lay my kuxia le hand la on my mitsɔ lower abdomen. And I prayed, meva si da ɖe said, afi God ma help me. yewɔe I eye don't know medo where gbe to ɖa go. aƒetɔ So kpe ɖe ŋutinye immediately afi ke the mayi last prayer of the le man of Mawu God, ƒe ame I felt gbedoɖa something mamlɛ in la me. I felt mese nane something le that menye something has happened. mebe I said, mese nye I be don't know. nane Let dzɔ me eye hold megblɔ on bena for the test. mayi Then ne after va do which ɖokuiwo kpɔ I went le again. I did another test, and they said the result was negative, that the cancer has gone. Praise the Lord! Praise Jesus! Mikafu Aƒetɔ Yesu Kristo. But for now, we return to the state of Brazil. Put your hands together for the Lord. Put your hands together. Look at what God is doing. Mikpɔ nu si ke Aƒetɔa wɔa. Touching lives, moving mountains all over the world. Eka asi amewo Let's have the next amewo ŋuti testifier. eɖe towo ɖa Very quickly. le xexea Just your katã me. name, your problem, and what God has done for Nankɔ you. kuxia kple nu si ke Mawu Praise wɔ the na wo la Lord. ta. Woakafu Beside Aƒetɔ. me here is God's power, Ozuo. Ŋkɔe nye Ozuo. He has what we call in medical parlance stroke of the right half of the body for 10 good years. Yeah, and then, but he was miraculously healed. So, can you give us your testimony? Praise the Lord. Kakafu na Aƒetɔ. Praise the Lord. In fact, there's one day I came back from work. Metso When dɔ I me came gbɔ. back from work, I was sitting down outside. Menɔ anyi The next le thing I xexe. had was my leg was just drawing me somehow, not knowing that this stroke has taken place in my body. So I was affected with that partial stroke. So Eye they took me to hospital. nya e, a a a I was akpa alɔ nye just like kpoe that, yrɔ so they sent eye for my pastor. wokplɔ yi ɖe Pastor pastor Tata. gbɔ. He came and saw me. He told me, Eva kpɔ mi "Gospel, eva kpɔ mi get to na up." bena I can't get up. be tsite He ebe said, nye "Get ma up, te I tsite can't o get ebe up." ma So tsite he mi ma carried te me to tsite o hospital. eye wokplɔ yi So when he kɔdzi took me to hospital, eye si I me kɔ was kplɔ like kɔdzi that. la Even menɔ anyi to God, koe I was nye akpa moving ɖeka with my yrɔ leg. Sometimes I would be packing sand eye with my slippers, everything. So nu coming sia down nu to si one ke mawɔ side, la in that Calabar medana crusade, medana that ɖokui Calabar hafi wɔe crusade they did, meva Calabar be Then dutoƒomɔnya kaka God me touched me. eye Mawu ka asi ŋutinye I can't even have power to go to church. to nye church mate ma yi ɖe anytime. tsɔtsi o So nye I mate started afi ɖe moving. ale ko kpɔa zi I ɖeka would kpɔa go to metso church kpla and come back. Go me to here tsɔtsi and come back. me me ma So teƒe sia I atrɔ give gbɔ God fa praise eya ta for what God has metsɔ done bu for na me. Mawu le nu sia nu I si ke thank wɔna God. la ta Glory meda be akpe to na God Mawu in woatsɔ Jesus' bu name. na Mawu le Yesu Thank you. Praise the Lord. Woakafu Aƒetɔ. Where are your hands? Where are your hands? Fi ke wɔ asi aɖe Where asi is your asi joy? Fi ke The miaƒe Lord asi is kpe aɖe doing it fi ke miaƒe everywhere, dzidzɔkpɔkpɔa le o. everywhere. Aƒetɔ wɔ le teƒe sia teƒe. Praise the Lord. Beside me here is Martha Solomon. Irene she to has what we Martha call Solomon. arthritis of the left knee for one good month. But when she came here, the Lord touched her and she became normal. Can give your testimony now. Praise the Lord. Ni ne mai suna Mata Solomon daga Maraba, ina son ba da shaida abin da Allah ya yi da ni. Kwana biyu na ya kai wata daya, ina jin kafa na. Na na ci abinci, ina tunanin da zan ci abinci da zan je bayan gida, ina son je bayan gida, na bin na shaka aka baya yarda ba. Kullum na addu'a dai, da na zo yana asabar an yi mini addu'a. Na samu warkaswa jiya na gwada kafan din har na je sakatariya can da kafa har na dawo da kafa ban ji shi ba yau na je bayan gida ma na sunkuya ban ji shi ba na son ba da shaida abinda Allah ya yi ni na gode mishi a cikin sunan Yesu ga kafan din yanzu na sunkuya na tashi na sunkuya ban ji shi ba na sunkuya kuma ban ji shi ba bere sunan Allah ya samu dokaka cikin sunan Yesu. Praise the Lord. Arthritis gone forever. Gone forever. As they are giving testimonies, your own is happening. Next one, next testifier. Next testifier. Wonderful. In this crusade, we're having arthritis, you know, vanishing away. And we have this testimony from Cecilia Dauda. For 6 good years, her arthritis, She has been battling with the arthritis, but God has changed her situation. Over to Cecilia you. la ƒe ade ya eye yeƒe asi nɔ ʋuʋum And in Jalingo, Mahajos. eye Mawu ka So asi I ŋuti came Mawu here yɔ on dɔe blibo. Thursday. When the man of God was praying in Yɔ ɖa gbe esime I ke Mawu believe ƒe God amea that le I gbe will receive my own portion. le gbe dom ɖa la, And it mexɔe was se be like that. hã maxɔ tɔnye. I received my healing Mexɔ since nye on dɔyɔyɔ. Thursday. And I walk from here Yɔ ɖa gbe. to international school with leg. And I cannot do that before. I Eye thank God. me God tsi te has me healed zɔn me yi from teƒe this dzi arthritis nyemate and ma wɔ many tsɔ. diseases that Eye I'm Mawu having many yɔ pains in my dɔm body, but I thank God. le God has healed me. esime I ke nye want to give God the glory. afɔ Thank afɔ you, le Jesus. ʋuʋum la And God bless the, mekpɔ Lord, dɔyɔyɔ. the God of W. Wakafu. Kumuyi. Praise the Lord. Shall we rejoice with our sister by W clapping Kumuyi our kple hands? Mawa. God bless you. God bless you. Thank you, sister. Next testifier. Míaxɔ ɖaseɖila bubu. Praise the Lord. We Akafu have here Aƒetɔ. Frida Emmanuel Frida Emmanuel. with a condition we call chronic dermatitis. It's a problem of the skin. She has a testimony to share with us. Eye Praise the Lord. eh, Praise agbazeme Lord. dɔ ɖe le I'm by dom ƒo name nɛ. Manuel Frida from Agbazeme Karulamido, dɔ do from na ƒo Karim nɛ. region. I'm here to testify the Meva goodness ma of ɖi God ɖase ku upon ɖe my Mawu life. ƒe am- It starts dɔmenyonyo le when, nye agbe since me. 2019 November, I just woke up in the morning. Mefɔ I ŋdzi found out that all eye over my meva do body dzesi was bena swollen and nye scratching me ŋutilã la and pains ele everywhere. Praise ele the Lord. ele fiɔ So nyem when I now eye show my brother, say ele this ve is what nye is going on. me My ne brother now nɔ took me to fofonye a gbɔ chemist eye and they wokplɔ gave mi me yi some ɖe drugs. And the thing it will come out and go and atsikedzraƒe come out eye and go. wosa When the atsike thing nam. begins, it will last Megbɔ va for 2 aƒeme days la before it will disappear. But to my eye surprise and to the glory ŋkeke of God ve megbe yesterday, la when I came here, when the testimony esime was ke going on meva and miracles teƒe was sia going ye on, I was nukunuwo jumping le and shouting. The dzadzam thing began to come out in my body. Praise the Lord. eye I didn't even care. I enua just gava ignore it eye like that. egale So I fiɔ nye discovered eye that mekpɔ the bena thing o just disappeared like that. Something that when it zi come out, ɖeka it will last for 2 or 3 days. ne But yesterday when enua it come out, do le just ŋutinye nenema disappear immediately. And even this enɔna morning I ŋutinye wake up, ŋkeke ve I do ŋkeke not etɔ̃ find it hafi again. Praise the wòdzona Lord. ke ke nua to le Disappear. ŋutinye le Everybody say dutoƒomɔ disappear. nyakaka mea It has eto zi gone. ɖeka kpɔ nua trɔ bu zi tsã Never zi to ɖeka come back again. kpɔ ɖa enua And dzo your own miracle is there. eye magava Let's ke have o the next wo testifier. nukunua le teƒe sia Next testifier. míaxɔ ɖaseɖila bubu. Praise the Lord. Wakafu Aƒetɔ. We have Mama Martha Aminu. She is 73 years old. For 10 good years now, Mama have been having sleepless nights with discomfort Mía all nɔa la, over the body. But today, she has a eƒewoe very, ya very ne good mlɔ anyi story la, to tell us. mete dana Mama nɔ talk. zã o. Ke Hallelujah. wòtrɔ ya la, esɔ ŋuti nya Na shiga nya nyui aɖe va wahala. na mi. Shekara 10 iska ya shiga jikina, na fama na neman magani duka ban samu kaina ba. Amma lokacin da na shiga jiya, baba ya yi addu'a. Har na taka da kafa na na hau mota na je na yi bacci. Na ji jikina ban ji abin ya dame ni ba. Na ce elo na gode ma Allah. Dole na zo in bayyana kai na zo in yi shaida godiya yanda baba ya taimake Ele ni. Na dzali gode ŋku ma gbedo. Allah. Emegbe woagblɔ na mía Elo na aɖe na gɔme gode na ma mí. Allah yanda ya warkar da ni shekara 10 ina tare da su Praise the Lord. da ciwon jikina. She's my great grandmother. She has been suffering for 10 years with sleepless nights. But by Mama the nye grace of God, she wonye. can now sleep comfortably Eye without ƒe wo any ya ne When da lɔ did- zã me when la, did the miracle mate happen? mɔ. Yesterday. So, Medana lɔ zã me. yesterday Eye night tso to this morning, etsɔ she slept well. That's what etsɔ you're wetrɔ saying? me dzi la, Okay, so before ne she mlɔ was, anyi for emlɔ 10 etsɔ years, she wetrɔ me was etsɔ not wetrɔ me sleeping. Mawu yɔ dɔe wɔ Okay, nukunua so nɛ. from yesterday Eye now, she slept like esɔ little zã me baby. eda lɔ abe na bebe 73 vie ene. years old woman sleeping like little baby. Eƒe ame si Put nyɔnu your hands si together for nyɔnu the si Lord. ke xɔ Our eƒe God is blaadre great. vɔ etɔ̃ Our la, God is great. This is eƒe woe nye ya supernatural. meda lɔ zã Supernatural. me ke etsɔ Mawu yɔ Supernatural. dɔe eye eda lɔ zã me Supernatural. abe bebe vie ene. We will still pick Esiae few nye more dziƒo ƒe ŋusẽ. with the few minutes we have. Then the rest will be arranged against tomorrow. But let's pick few more. Next testifier. Eye Next testifier. eyi vi aɖe koe kpɔtɔ na mí ame mamlɛwo la nu dzra Praise ɖokui the Lord. etsɔ ne míaxɔ This is a wo. young lady here, the person Eh. of Blessing Jewel. She Nɔvi sɔhɛ came le here teƒe with sia. a history of chronic low back pain. But Blessing today, Joel. God touched that back. Eye Tell us the enɔ story. veve sem le Praise the yeƒe Lord. megbe dome ke My Mawu name is ka se Blessing ŋuti. Joel. I'm from Osa region, Mobi district. I'm here to testify the goodness of God in my Maɖi life. ɖase ku ɖe I've Mawu been ƒe having dɔmenyonyo le back nye pain agbe dzi. for Nye 2 years. dzimeku nɔ ve The back nyem. pain started on 2020, but it became worse E- 2021. 2021 June. Eye And the doctor edze inject vevesese me. adze I gɔme can't ƒe stand up by blave blavea myself. me. My mother and Eye my egale sister, dzi they yim. lift me up. They are Eye lifting me up. I nyemate can't ŋu walk by myself. I can't azɔ go to toilet. le I ɖokuinye can't bathe si my, nu o. bathe myself. Nyemate ŋu But ale my tsi o. mother is Nyemate helping ŋu me. awɔ naneke o. Bath, Enɔ nye kpe ɖe taking me ŋutinye. bath, wearing my clothes, everything. My Nu mother is sia nu doing la for me. Mawu My mother enɔ is nye wɔnɛ crying, nam. rolling on the ground. But when I come to this program, I Esime say, ke meva dutoƒo mɔ when nyakaka I sia just me la, look at the man of God, ke mekpɔ I Mawu ƒe receive my amea la- total mame la, healing. And God mexɔ did nye it for me. dɔyɔyɔ When I blibo see the Mawu man ene. of God, Ke mekpɔ God Mawu healed ƒe ame me ƒe ŋkume totally. ɖo la, Mawu Praise yɔ the dɔ Lord. blibo. Praise the Woakafu Aƒetɔ. Lord. Your faith Wɔ will give you xɔse your la miracle. ana She be said, wò ŋkunu if la I su just asi o. look at the man of Ebe God, ne mege kpɔ and Mawu she ƒe amea looked, ko la, and eye she wòva got it. kpɔ ŋkume nɛ, ekpɔ Mawu ƒe amea koa, Maybe let's exɔe. pick Eye wòxɔ eƒe ŋkunua zi ɖeka. online, one online. Let's pick one online, one live, and then we close. Míaxɔ ɖaseɖi Online, ɖeka le please. yava la dzi ne mía One. akpa ɖeka ko. Yes, many more things are happening here, but let's take this one quickly of a baby who was placed on oxygen miraculously healed. Will somebody praise the Lord? Praise the This Lord. is from the GS official Facebook page. In fact, the writer says, Jehovah Obadu has done it again. Yehowa On wò the gawɔe first day of the ke. crusade, she connected online and she wrote right there on the GS Facebook page a prayer request. The baby was placed on oxygen. He was she was convulsing. she Ye was jacking due to wotsɔ prolonged ɖevia fever. wotsɔ But on ɖevia the ɖo second day, while the wo man of wole God was aya praying, dom nɛ le according to her, kɔndzi she took the phone eye esime into the ke nursery and yetsɔ placed where the baby was. telefona do ɖevia be to The dzi ko doctor la checked the baby, removed the oxygen, eye called her to wodo breastfeed gbe ɖa the kplɔla baby, gã le and gbe dom right ɖa now it is zi ɖeka confirmed ɖevia that the ke baby bebevia is efɔ very efɔ okay. The Lord efɔ indeed is tso good. oxygena gɔme As ʋu eƒe God is doing ŋku great eye woɖe things, oxygena ne Brother ɖɔkitɔ Ikechukwu is wodoe testifying kpɔ of la ɖevia le sevenfold miracles in nyuie. his life tonight. Firstly, he got his salvation, and also Gbã God healed him amea of waist pain, kidney and liver etsɔ failure. eƒe agbe na Yesu He's healed of eye infections Mawu in yɔ the dɔe le urinary vevesese tract me. and removed the Veve spirit eh, of ele pornography vevese le and masturbation. esena Indeed, veve le eƒe tonight is dzime a Mawu great yɔ night dɔe because Eye Experience his supernatural liberation tonight. Pornography Praise ƒe the Lord. We eh, return now to kɔsɔkɔsɔ the blɛ eye Multiple Mawu miracles. yɔ dɔe Everybody tso say ke tso multiple miracles. gbɔgbɔvɔ̃ si me. Ame aɖe gblɔ bena Everything for you. nukunu le Wonderful. agbɔsɔsɔ me. Let's Nu take sia nua the tɔwoe. last testimony, live one tonight. And then Míaxɔ ɖaseɖiɖi all the mamlɛa rest eye ame will still give mamlɛwo you la opportunity for your testimony mía tomorrow. na mi Next mɔnukpɔkpɔ one. miava ɖi ɖase Praise the etsɔ. Lord. Woakafu I have Aƒetɔ. here a sister. She is sister now. Before she was not a sister. Sã menye nɔviwo Victoria hafi eyi Aaron. nɔvinyɔnu She had Victoria. a salvation experience. Eye this ewɔ night. xɔ kpɔkpɔ ewɔ Amen. xɔ kpɔkpɔ be metoto zã ya me. Hallelujah. Kakafu na Aƒetɔ. Sunana Victoria Aaron. Na, na zanna a Karamti, Gashaka Local Government, Karanti District. Rayuwa da dama na yi wanda abin tausayi ne ban san da dawa hakan zai faru da ni ba. Na zo na gane cewa rayuwan ba kyau daga wa'azin GS da ya yi mana duk macen da ta san ta yi zunubi ta tuba daga zunubenta ta san me take yi a yanzu da kuma yanzu na zo na gane a lokacin da ya yi Ele wa'azi Jalingo na zo be na gbedo. canja rayuwa na yi ciki yarinyar nan tunda na yi ciki na ce ubangiji na tuba baran sake yin zunubi a rayuwana baran sake shaye-shaye ba baran sake shan taba ba kuma daga haka na tuba har tsakanina da allah har yau ubangiji ya bani mijin aure na samu zan yi aure nan da wata hudu na ce na gode wa allah na gode wa jiya da addu'an da ya yi mana har mun tuba mun zama kirista na gaskiya yan uwana muna rokonku ku gane duniyan nan abun banza ne ba abun da za mu tafi da shi a haka yadda muka zo a haka da mu koma duk yar uwana da take shaye-shaye tana shan taba tana shan giya mu tuba daga zunubenmu duniya abun banza ne na gode. Praise the Lord. She Akafu said Aƒetɔ, she egblɔ bena has been living immoral life of ebe ye adultery, nɔna ahasi fornication. ƒe agbe, She's a matrewɔ drunkard. ƒe agbe She's a eye smoker. ye nye And ahanula, she get pregnant ye nye without sigayɔla illegitimate pregnancy. eye And she said ye when she fɔ fu came here, eye ye menya me and ke do our fua na Father o in the Lord ministered eye esime ke that va the teƒe power of sia God touched her life, va teƒe and she sia has Mawu ƒe decided amea now ƒe totally, Mawu completely, nyagbɔgblɔa and ka she asi even ye started ŋuti preaching to eye us that anybody who is still following that kind of useless, dirty life should change. As for her, yeƒe that she is agbea completely si ke changed. ye agbe vlo And la she has given azɔ her life ye to le Christ. eɖokui Put your kpɔm hands together abe ame for the yeye Lord. ame si ke This ƒo is tso wonderful. eh, Miracles kɔsɔkɔsɔ si me ene from all esia dimensions. ye nye Supernatural liberation. God is katsotso good. tso Let's rise up dziƒo on our Mawu feet nyɔ and lift up our eye hands míatsi te and bless the míafɔ name dzi of the Lord eye at míakɔ this míaƒe time. asiwo Our God dzi is good. eye Our God is great. Open míatrɔ your Mawu mouths be and worship Mawu the nyo Lord. Look at what mikafu God is Aƒetɔ doing. The mikpɔ si ke miracles are Aƒetɔ so awɔ many. The miracles Nukunua are just sɔgbɔ flowing like river. nukunua ele There are sasram so abe many tɔsisi testimonies ene we have not been able to take tonight. ɖaseɖiɖiwo Our sugbɔ mi God mate is ŋu ana wo great. keke zã Wonderful míaƒe God. Mawu Great God. lolo Mawu gã Open your wònye mouths and say, Lord, we eye thank you. wò I nu thank ɖe you. gbɔ Aƒetɔ Particularly, meda thank akpe na God wò personally. Thank wò ŋutɔ God da akpe na Mawu particularly. ɖe wò In agbe ta Jesus' le name, Yesu ƒe we kɔme míedo gbe ɖa pray. le. I want a resounding supernatural Medzi bena mase liberation. dzidzɔkpɔkpɔ gã ƒe Amen. amen ɖeɖe. Heavenly Father, we bless Yehowa your name. míekafu wò ŋkɔ. Our mouths are full of new songs. Míaƒe nu Our hearts nu yɔ are kple full of hadzidzi joy. yeyewo. Míaƒe We dzi yɔ thank kple you dzidzɔ. for Míekafu wò supernatural liberation. na Thank you dziƒo for the ƒe way the gaɖeɖe. rain of miracles Akpe is falling elabena upon everyone, nukunu upon ƒe sinners, tsidzadza upon dza the ɖe mía oppressed, dzi, upon the ɖe sick, nuvɔla upon the dzi, tormented, ame upon the si ko afflicted. wote Everyone ɖe is anyi, receiving your ame si touch. ko le babla te, Father, ame si ko I le pray kɔsɔkɔsɔ te la, that these miracles míeda will akpe, be mído permanent gbe for ɖa your bena nukunu people sia in Jesus' nenɔ anyi ɖe dukɔ name. ƒe agbe me le Yesu ƒe kɔme. Tomorrow will be Etsɔ greater la than today. aga Tomorrow tri in the akɔwoe grand sia. finale. will be Etsɔe greater nye than all the other days in Jesus' ŋkeke name. mamlɛa wɔnu gã le mía dome le Yesu ƒe Lord, as ŋkɔ your me. people go, Mawu, even ne as wò they are dukɔa going on le their way, yeƒe aƒeme miracles yim la, will follow them. ŋkunu ne To their tsi wo houses, yome. Le miracles woƒe will follow aƒeme them. la, To their ŋkunu ne yi kitchen, tsi wo miracles yome. will follow them. To their Le offices, nuɖaƒe miracles la, will follow ŋkunu them. ne dze wo For our Father yome. in the Lord, we pray, Míatɔ equip gbɔgbɔmetɔ him ata la, and Aƒetɔ strengthen mi do him. gbe ɖa, do And ŋusẽ you, ya you ma. will renew him Eye wò eya day ma by yeye day, that gbe the sia gbe strength of tomorrow will bena be greater etsɔ be than ŋusẽa today in ne tri akɔ wu Jesus' egbetɔ le name. Yesu ƒe ŋkɔ me. Thank you because we know you have Fofo answered. akpe la be mínya be In tɔ na mí. Jesus' name Le we Yesu ƒe ŋkɔ mi do pray. gbe ɖa le. Amen. That when we are Amen. sleeping tonight, Amen. we'll be dreaming and hearing that amen. Amen. Ɖe nama amen gã ɖe ne ne da nɔ zã ya me la, Thank you nanɔ and God bless you. drɔ̃e kum. Amen. Tomorrow, Amen ƒe drɔ̃e ɖeɖe kum. Etsɔ la míayi edzi.